Tere hommikust, head kolleegid! Alustame täiskogu 6. istungjärgu 4. töönädala teisipäevast istungit ja nüüd on võimalik üle anda eelnõusid või arupärimisi. Riigikogu liikmetel seda soove ei ole, siis palun Vabariigi Valitsuse esindaja Heili Tõnisson. Austatud istungi juhataja, hea Riigikogu, Vabariigi Valitsus algatab täna 4 seaduseelnõu. Esimeseks, pensionikindlustuse seaduse muutmise seaduseelnõu. Riigikogus esindab seaduseelnõu menetlemisel Vabariigi Valitsust sotsiaalkaitseminister. Teiseks, ravikindlustuse seaduse muutmise seaduseelnõu. Riigikogus esindab selle seaduseelnõu menetlemisel Vabariigi Valitsust tervise- ja tööminister. Kolmandaks, kogumispensionide seaduse, maksukorralduse seaduse ja tulumaksuseaduse muutmise seaduseelnõu. Ja neljandaks, tulumaksuseaduse muutmise seaduseelnõu. Nende kahe seaduseelnõu menetlemisel Riigikogus esindab Vabariigi Valitsust rahandusminister. Kõik 4 eelnõu on edastatud elektrooniliselt. Aitäh! Tänan teid, proua Tõnisson, ja nüüd rohkem eelnõusid ja arupärimise ei ole, siis saan teile teavitada, et 4 eelnõud oleme vastu võtnud, need on elektrooniliselt laekunud ja juhatus otsustab nende edasise menetlemise vastavalt kodu- ja töökorra seaduse. Nii, ja nüüd on võimalik läbi viia kohaloleku kontroll. Palun kohaloleku kontroll. Kohale registreeris 67 Riigikogu liiget. Alustame teisipäevase istungi päevakorra läbivaatamist. Esimene päevakorrapunkt on Riigikogu liikme Viktoria Ladõnskaja-Kubits algatatud Eesti Rahvusringhäälingu seaduse muutmise seaduse eelnõu 393. Meil käsil esimene lugemine ja palun Viktoria Ladõnskaja-Kubits nüüd seda eelnõud ka tutvustama. Palun! Austatud Riigikogu, teie ees siis Eesti Rahvusringhäälingu seaduse muutmise seadus. Ja alustan sellest, et ma räägin, miks üldse sellise initsiatiiviga ma tulin välja. Aastal 2016 Riigikontroll on oma aasta aruandes pealkirjaga Eesti Rahvusringhäälingu juhtimine ja rahastamine märkinud, et nõukogu tasakaalustatuse tagamiseks tuleks muuta seadust. Auditis tuuakse välja, et nõukogu liikmete ametisse valimine ei ole toimunud alati viisil, mis võimaldaks avalikusel aru saada konkreetsete kandidaatide nõukokku määramise kaalutustest. Nii et sisuliselt siin on hästi lihtsalt välja öeldud see põhjus, miks me üldse peame rahvusringhäälingu seadusega praegusel hetkel tegeleda ja eelkõige pöörame tähelepanu siis protseduurile, ehk siis kuidas me valime sinna asjatundjatest eksperte. On oluline ka ära markeerida seda, et rahvusringhäälingu seadus oli vastu võetud aastal 2007 ja sellest hetkest saadik sisuliselt ei olegi muudetud, kuigi möödunud aastate jooksul on oluliselt muutunud meediamaastik. Veel üks oluline mõiste, mida ma käsitlen selles seaduseelnõus, on mõistagi rahvusringhäälingu nõukogu, kes planeerib ERR-i tegevust, korraldab ERR-i juhtimist ja teostab järelvalvet juhatuse tegevuse üle. Nüüd siis kehtiva seaduse järgi koosneb nõukogu Riigikogu liikmetest ja rahvusringhäälingu tegevusvalkonna tunnustatud asjatundjatest, ehk siis tavalises keeles ekspertites. ERR-i nõukogu liikmed nimetab Riigikogu kultuurikomisjoni ettepanekult praeguse seaduse järgi.
Riigikogu liikmetest nõukogu liikmed nimetatakse üks igast fraktsioonist Riigikogu koosseisu volituste lõppemiseni. Ja see on oluline ära markeerida, et selles osas mingisuguseid muudatusi ma ei paku. Ehk siis täpselt samamoodi ka edaspidi ERR-i nõukogus olgu esitatud iga fraktsiooni saadik, iga fraktsiooni esindaja. Et see tagab seda, et ikkagi poliitiline tasakaal on ERR-i nõukogu tasemel täitsa olemas. Muudatuse eesmärk ja muudatuse teema on asjatundjatest ekspertid. Ja eesmärgiks on tagada ERR-i tegevusvalgkonna tunnustatud asjatundjatest nõukogu liikmete nimetamise suurem sõltumatus poliitilisest protseduurist. Ja nagu oligi öeldud, et tagada nõukogu liikmete nimetamise protseduuri suurem sõltumatus poliitilistest otsustustest ning võimaldada ERR-i tegevusvalgkonna seotud asutustel, institutsioonidel ja esindusorganisatsioonidel pakkuda välja tunnustatud asjatundjaid, kes ei pea läbima poliitilist nimetamise protseduuri, on loodud süsteem, mis on selles seaduse eelnõus, mis on analoogiline näiteks rahvusooperiga või rahvusooperi seadusega. Ja kus nõukogusse nimetavad seaduses nimetatud asutused, institutsioonid või esindusorganisatsioonid. Nimetav liige ei pea olema selle asutuse, institutsiooni või esindusorganisatsiooni liige, vaid oluline on, et omades ülevaadet oma valdkonna tunnustatud asjatundjatest ning kaaludes ERR-i nõukogu ülesandeid ja rahvusringhäälingu tegevusvalgkondi, nimetatakse asjatundja, kes hinnatakse sobivaimana tegutsema nõukogu liikmena. ERR-i nõukogu tegevusvalgkonna tunnustatud asjatundjatest nõukogu liikmed nimetavad siis eelnõu kohaselt rektorite nõukogu, ajakirjanike liit, tööandjate keskliit ja advokatuur. Seletan siis, miks selline valik. Rektorite nõukogu omab ülevaadet ajakirjandus ning meediavalgkonna parimatest asjatundjatest. Kuivõrd Tartu Ülikoolis ning Tallinna Ülikoolis on vastavates valdkondade tugevamaid akadeemilised kompetentsikeskused, ajakirjanike liidul on laia põhjaline vaade igapäevasest toimivast meediamaastikust, tööandjate keskliidul on ülevaade majandusvalgkonna tunnustatud asjatundjatest ning advokatuuris on esindatud võimalik vajalik juriidiline ekspertteadmine. Veel kord rõhutan, minu eelnõu eesmärk on tagada poliitilist sõltumatust. See tähendab, et iga fraktsiooni esindaja on nõukogus edaspidi ka esindatud, jutt käib ainult asjatundjatest ja neid, keda me palume sinna asjatundjate sildi all, neid nimetavad need organisatsioonid, mida ma siin pakun. Kus juures kultuurikomissiooni arutelu jooksul ma ütlesin, et minu jaoks on printsipiaalne protseduuri muutmine. Selles osas, kes hakkab nimetama sinna neid omapoolseid liikmeid esindajaid, siin ma olen aruteluks täiesti avatud ja valmis. Me võime tõepoolest koos otsustada, et kes oleksid need institutsioonid, kes on piisavalt pädevad selleks, et nimetada sinna eksperte. Miks ma lähtusin ja pakkusin omapoolset nimekirja? Pakkusin seda sellepärast, et kuna ma olin ise ERR-i nõukogu liige, siis ma tean, et milliseid eksperte me sinna eelkõige vajame. Ja eelkõige tõepoolest seal tekivad küsimused majandusvalgkonnast, juriidilist nüanssidest lähtudes ja muidugi ka meediamaastiku küsimustel. Ja sellepärast need neli eksperti võiksid olla nimetatud just selliste institutsioonide poolt, nagu ma olen siin loetlenud. Institutsioonide esindajatega ma olen suhelnud ja kõik on valmis ja nõus ja toetavad pakutud skeemi. Suhtlesin muidugi ka ERR juhtkonnaga ja ka neile tundub, et oleks õige aeg selleks, et riigikontrolli poolt välja toodud võtta arvesse. Veel üks oluline nüanss on see, et see seadus hakkaks kehtima aastas 2025. Miks? Sellepärast, et selle seaduse eelnõuga ma ei tahtnud tekitada poliitilist turbulentsi ja rääkida personaalia küsimustest. Ehk siis need eksperdid, keda me näiteks eelmisel aastal nimetasime, siis nad ikkagi jätkavad oma tööd ja see seadus antud juhul neid ei puuduta.
See puudutab uut regulatsiooni, mis hakkaks kehtima alles aastas 2025. Lühidalt siis tutvustasin teile seda seaduseelnõud. Nüüd siis ma ütlen ka, et natukene kurb oli lugeda, ja mitte natukene, väga kurb oli lugeda ministeeriumi poolset arvamust, sest et esiteks ministeerium üldse ei arvesta sellega, et Riigikogu poolt võib välja tulla mingisugune poliitiline initsiatiiv ja kuna Riigikontroll sellest seaduse puudujäägist rääkis juba aastal 2016, siis tegelikult 5 aastat on piisavalt suur aeg selleks, et tulla välja kas siis Riigikogu poolse initsiatiiviga või siis ministeeriumi poolse initsiatiiviga. Kahjuks seda ei ole toimunud ja sellepärast pakun siis sellist varianti. Ja loen ette, et mida vastas siis mulle ministeerium. Ministeerium sõnaliselt vastas nii, eelnõus käsitletav temaatika on väga oluline, kuid kõnealused küsimused vajavad sisulist ja laiemat arutelu, mis eeldab ka kohtumisi kõige asjaosaliste ja huvirühmadega. Küsimuseks on siis, mis takistab kohtuda siis huvirühmadega, mis takistab siis alustada seda arutelu, ja miks siis on vaja tagasi lükata seda initsiatiivi, mis tuleb parlamendi poolt, juhul kui see teema on tõepoolest väga oluline. Mina arvan, et see seaduse eelnõu lõppkokkuvõttes ongi hea näide sellest, et kas sõna on vaba või me ikkagi tahame seda poliitiliselt reglamenteerida. Aitäh! Hea ettekandja, teile on kolleegidel ka küsimus ja alustab Eduard Odinets. Palun! Aitäh, härra aseesimees, lugupeetud eelnõu algataja. Ma isiklikult toetan põhimõtete muutmist nende asjatundjate nimetamisel Rahvusringhäälingu nõukogusse ja ma mõistan teie mured, et vähendada sellist poliitilist sõltuvust või tagada poliitilist sõltumatust. Aga siiski, kuidas tagada, et need niinimetatud sõltumatud eksperdid, keda nimetavad erinevad organisatsioonid, oleksid ka poliitiliselt sõltumatud? Et noh, teame ju, et teatud organisatsioonid ka sellest loetelus on teatud aegadel olnud poliitiliselt kaalutletud, et ühe või teise poliitilise jõu suunas. Et kas ikkagi see täidab seda üllast eesmärki, millega te olete välja tulnud? Aitäh! Loodan väga, et täidab ja loodan väga, et antud eelnõu siis oma ettepaneku poole pealt on suur samm selles suunas, et ikkagi tagada seda sõltumatust. Sest et nii nagu oligi öeldud, et kui riigikontroll tõub välja, et praegune süsteem ei ole läbipaistav, vajab korrigeerimist ja oma kogemusest meie poliitikutena suurepäraselt ju teame, et aastaid ikkagi see, kes on võimul, proovib kas või natukene ikkagi manipuleerida selle konkursiga. Nii et oleme siis hästi ausad enda suhtes ja võtame seda teemat ja vaatame, et kus kohas me tõepoolest võiksime tagada, et sõna oleks vaba. Aitäh. Jüri Jaanson, palun. Aitäh, hea Viktoria. Ütlesid oma sõnavõtus, et seda Eesti Rahvusringhäälingu seadust pole ammu muudetud ja tõepoolest vist 2007 või 2005 või mis see oli. Et küsimus kohe selle kohta, et kas jupikaupa muutmise asemel ei peaks välja läbi mõtlema ja tegema uue tervikteksti. Sest seal on peale nõukogu liikmete muutmise või korra valimise vajaksid muutmist ja ka muud osad. Mina näiteks ei ole põrmugi rahul selle, kuidas on seal rahvusringhäälingu seadus käsitletud ligipääsetavust. Ja noh, kuidas Eesti Rahvusringhääling toimitab nagu sellega. No, kas me peaks lastma ministeeriumil või mis tahes maail tervikteksti tegelikult ette võtma ja noh, selle asemel, et jupikaupa siin remontida ja teha üks hea korralik seadus. Aitäh! Suurepärane küsimus. Aitäh selle küsimuse eest. Miks ta on suurepärane? Sellepärast, et mõistame ja ma ise mõistan, et siis kui seadus oli vastu võetud aastal 2007, ja kuna meediamaastik on tormiline ja ta on tõesti väga kõvasti muutunud viimaste aastate jooksul, siis selge on see, et seal on neid nüansse, mida võiks teistmoodi käsitleda, mida võiks lahti mõtestada ja võib-olla siis algataks ka arutelu teistel teemadel. Aga
jällegi poliitiline reaalsus. Kuna selle ettepanekuga, selle seaduse eelnõuga, ma suhtlesin seoses selle seaduse eelnõuga, ma arvan, et väga paljude poliitikutega, nii eelmise koalitsiooni ajal kui ka praeguse koalitsiooni ajal. Ja see vastus, hästi aus vastus, on võtta või jätta. Kas siis sa tuled ühe ettepanekuga ja sulle öeldakse, et tead, siin ei ole tervik piltid, ei ole tervik paketti. Või siis sa tuled tervik pakettiga ja siis sulle öeldakse, tead, ma hääletaksin poolt, aga sul selle paketti sees on mingisugused ebameeldivad asjad ka. Ja siis lõppkokkuvõttes sa poliitikuna ei teagi, kuidas õigesti käituda, et kas siis panna lauda koheselt tervik paketti, tervik lahendust või siis teha nagu tõepoolest step by step. Mina antud juhul otsustasin, et ma eelkõige pakun lahendust just nimelt selle protseduurilise ekspertide protseduuri osas ja siis ei välista, et ma tulen välja ka võib-olla mingisuguste teiste teemadega, mis on vaja ka läbi arutada ka Riigikogu tasemel. Aitäh! Kalle Grünthal, palun! Aitäh, lugupeetud istungi juhataja! Austatud ettekandja! Tuletan meelde, et täpselt aasta tagasi olin mina seal samas pullis, kus ma siis kaitsesin Eesti Rahvusringhäälingu seadust selles osas, et muuta neid põhimõtteid, mis seal on kivistunud ja sisse jäänud sellisel tasandel, mis ei ole kaasaeks ühiskonnas enam vastuvõetav. Ja siis juhtus niimoodi, et vaatamata sellele, et isegi endine justiitsminister Rein Lang ütles selle kohta, et seal on päris häid asju, hääletati see ettepanek seaduse muudatus maha ja kusjuures ka teie hääletasite selle maha. Aga noh, see on teie vaba valik. Küsimus on praegu selles, et kui ma selle läbi töötasin, siis nõukogu osa tegelikult ERR-is on marginaalne. Kõik võtmed on juhatuse käes alates. Noh, seal on palju probleeme, mul saab aeg otsa. Ma küsin, et miks te ei võtnud seda asja tõsisemalt ette? Aitäh. Lugupeetud küsimuse esite, teie eelnõu ja minu eelnõu on kahjuks väga või õnneks väga erinevad asjad. Ja sellepärast ma praegusel hetkel räägin oma eelnõu sisust. Aitäh! Heidi Purga, palun! Suur tänu, lugupeetud eesistuja, hea ettekandja! Tegelikult on aeg näidanud ju ka seda, et väga paljud võimekad spetsialistid ei kuulu täna nendesse esindusorganisatsioonidesse. Ja näiteid võib tuua ka senistest ringhäälingu nõukogu liikmetest, kes on ekspertidena nimetatud selle sama senise korra järgi. Nad täna võib-olla ei istu seal, aga nad on istunud ringhäälingu nõukogus liikmetena. Aga ma tahaksin tegelikult küsida selle eelnõu põhjaliku analüüsi kohta, millele te olete viidanud ja viitasite ka siis kultuurikomissioni istungil, et kas te saate nagu paari sõnaga see saalis istujad ka valgustada, et milles see põhjalik analüüs täpsemalt seisnes, et kuidas te selle tulemuseni jõudsite, et selle vajaduseni seda muuta? Aitäh! No põhjalik analüüs seisnes selles, et esiteks lähtume sellest, et oli juba teada riigikontrolli raport ja sellest oli teada aastast 2016. Siis olid juba mitmed konkursid läbi viidud, kus olid need kõik probleemid välja tulnud, täpselt sarnased. Ma ei saa öelda, et iga kord või iga eksperdi valimisega on seotud absoluutselt üks ja sama probleem, aga ikkagi see läbipaistvuse teema on tekkinud. Ja kuna neid küsimusi oli palju, siis suunas mind läbi töötama, suhtlema rohkem inimestega nii ERR-i nõukogu tasemel, ERR-i juhtkonna tasemel, ka meie kultuurikomissioni nõunikutega, et vaadata, mis on need võimalikud analoogiad, mis on need võimalikud variantid selleks, et antud seaduse eelnõud pakkuda. Ma arvan, et see on hea algatus selleks, et see arutelu edaspidi tekiks ja mulle tundub, et ikkagi me peame midagi pakkuma siis, kui me teame selle probleemi sisu. Ja sellepärast ma tulingi sellega välja ja sellepärast kogu see pakett, mis minu poolt oli läbi analüüsitud, leidis nüüd aset selles eelnõus. Aitäh!
Mihhail Stalnuhhin, palun. Aitäh, härra juhataja, lugupeetud ettekandja. Ma olen täiesti teiega nõus selles küsimuses, et jah, ERR on poliitiliselt kallutatud. Mina sain seda tunda oma nahal 14. aastal. Aga hea oleks muidugi, et seda poleks kui nähtust. Nüüd me hakkame mõtlema, et lihtsalt inimeste asendamisega tekib selline olukord, kus organisatsioon enam ei ole poliitiliselt. See tähendab, te pakute kuidagi leida inimesi, kelle ajud on selles mõttes tabula rasa, no puhas leht, neil ei ole poliitilisi vaateid. Eriti naljakaks see muutub, kui ma vaatan, et seal on pakutud Eesti ajakirjanike liidust kedagi. Leida seal inimene, kellel ei ole poliitilisi vaateid ühe või teise erakonna aeg on otsas, et kuidas te kommenteerite seda? Kus me leiame sellised? Teie küsimuses on tegelikult kaks küsimust ja esimese osas ma ei ole, ma ei tekitaks siin mingisugust diskussiooni, ma ei öelnud seda, et ta on poliitiliselt kaalutatud. Ma räägin selle protseduuri temaatikast ja sellest, et kus kohas on protseduuriliselt nõrgad kohad, kus meie pigem poliitikutena kuritarvitame selle olukorraga. Teiseks, jah, nagu ma olen öelnud, et need neli instantsi või neli varianti, et kus kohast küsida neid eksperte, on minu poolt pakutud sellisena, nagu mulle tundus, et on loogiline. Sellepärast, et tõepoolest me vajame sinna nii majandus, juriidilist kui ka meediakompetentsi. Aga nagu oli öeldud ka minu algses sõnavõtus, et ma mõistan, et siin võib tekkida arutelu ja selles osas teie küsimus võiks olla põhjendatud, et äkki te pakute paremat varianti. Võib pakkuda paremat varianti. Ja lõpetuseks selle küsimuse osas ma ütleksin, et teate, et me võime otsida ideaalset lahendust, aga nii kaua, kui meil ideaalset lahendust ei ole, mitte midagi ei saa takistada meile pakkuda parimat olemasolevatest. Mitte oodata seda, et millal lõppkokkuvõttes juhtub see, et kuskil tulevad absoluutselt apoliitilised inimesed. Ja ma ei tea, kas nad peavad. Maailmavaade ei ole patt, aga lihtsalt, et see ei oleks nagu poliitiliselt mõjutatud. Ekspertite valimine, ma mõtlen. Aitäh. Valdo Randpere, palun. Aitäh, lugupeetud Viktoria ja eesistaja. Et tegelikult ma tahtsin, Viktoria, minu küsimuses on päris kindlasti kaks osa. Ja esimene osa on see, et väga lihtsalt, et millist probleemi sa selle eelnõuga nüüd tahad lahendada. Et me oleme sinuga koos olnud Rahvusringhäälingu nõukogus ja mina küll ei mäleta, et meil oleks tekinud seal mõnel koosolekul olukord, kus me vaatame küsivalt üksteisele otsa, ei tea, mida teha, ei oska edasi kuidagi otsustada või tegutseda, sest meil puudub kompetents, kas juriidiline või majanduslik või mis iganes. Ja selles plaanis ma ei saa aru, et sa proovid seda väga piiritleda, et need ja need liidud peaksid esitama. Et sel juhul võiks ju küsida, et miks mitte riigiprokuratuurist kedagi juba saaks ka juristi appi. Aga teine küsimus on see, et kas sinu arvates on häbi asi, kui inimesel on maailmavaade või poliitiline eelistus? Aitäh. Teisele küsimusele ma juba vastasin siis, kui ma proovisin vastata Mihailele. Aga esimese küsimuse osas ma arvan, et sa praegusel hetkel vaidled ise endale vastu. Sest et kui toimus umbes poolteist aastat tagasi ja viimane konkurss, mida kuulutas välja kultuurikomisjon. Ja siin parlamendisaalis sa suurepäraselt mäletad, milline turbulents tekis. Et millised küsimused olid. Ja toona, nagu ma ütlesin ka kultuurikomisjoni koosoleku ajal, ja see on protokollitud, ja selle lausega ma tõepoolest olen päri, et tihti on valitud asjatundja taga konkreetse erakonna silt, mis on alandav, nii asjatundjale kui ka rahvusringhäälingu sõltumatust oluliseks pidajatele. Nii et selles mõttes, et ma annan endale aru,
et probleem on eelkõige selle protseduuri läbiviimise osas, mitte isegi niivõrd väga selles, et mis toimub konkreetselt nõukogu koosoleku ajal. Aitäh. Imre Sooäär, palun. Aitäh, hea juhataja, austatud ettekandja. Elus kipub olema pahatihti nii, et mingi sündmus tingib mingid seadusemuudatused. No näiteks tõukerattastega toimub suur õnnetus, kohe hakkatakse tõukerattaste kiirus piirama ja nii edasi. Kas sa oskad välja tuua ka mingisugused konkreetsed kaasused, mis võib-olla oleks siin selle eelnõu esitamise taga? On seal olnud ebapädevaid eksperte, seal nõukogus on nad saanud, ei võib-olla pole oma tööga hakkama saanud. Oskad sa midagi välja tuua seniste ekspertide kohta? Ja mis on see mehanism, mis tagaks, et selle uue süsteemi järgi need oleksid apoliitilised? Mis siis, kui järgmisel päeval nad astuvad kuskil erakonda? Me ei saa seda ju keelata. Aitäh. Mõistan su küsimust ja nagu ma juba korduvalt ütlesin, et tõepoolest ka minu poliitiline kogemus, ehk siis see, mida ma olen näinud aastate jooksul, on ainult mulle ainet selleks, et tegutseda. Ehk siis see, mida on välja toodud riigikontrolli aruandetesse, siis täpselt samasugune kogemus mulle paistis ka silma. Ehk siis sõltamata sellest, noh, vaadake see, et siis kui sa oled võimu juures, sulle tundub, et sa võid ehk mõjutada ka teatud nõukogusid või nende koosseisu. Siis kui sa oled opositsioonis, siis sulle ilmselgelt see ei meeldi. Aga minu puhul mul oli üks ja sama arvamus nii sel hetkel, kui ma olin opositsioonis, noh, kui ma praegu olen opositsioonis, kui ka siis, kui ma olin koalitsiooni liikmena. Ehk siis ma nägin, et seal on olemas puudu, noh, selline nüans, mis tekitab küsimusi ja mitte ainult poliitiliselt ei tekitada küsimusi, vaid eelkõige laiemas ühiskonnas, meediainimestel, ja neil inimestel, kes kandideerivad, kes proovivad selles konkursis osa võtta ja pärast saavad aru, et nad olid kahjuks taustamängijateks. Aitäh. Jüri Hansson, palun. Suur tänu. Hea Viktoria, poliitilist reaalsust ja poliitilise vaateid inimestest teemale ei saa suruda, aga see selleks. Ma tahtsin tegelikult nüüd su jutus pöörata tähelepanu sellele, et ekspertide valik, mis sa ütlesid, see valdkonniti, mida sa peaksid. Kui sa selgitaksid, mis moodi need valdkonnad on valitud sellepärast, et kellest peaks siis nõukogu koosnema, sellepärast, et minul näiteks on selline tunne, et praegu, kus maailm on paljuski avanemas, on ligipääsetav selle tähelepanu pöörama. No, pöörab riigipääsetavus tähelepanu, võiks olla ka näiteks riigipääsetavus asjatundja seal nõukogus. Ja teine küsimus, hästi oluline. Me näeme siin samas saaliski, et ekspertide vahel on omavahel ka väga suured vaidlused, vastandlikud, seina arvamused. Kuidas selline olukord aitaks kaasa seda eelnõu või selle asja siis juhtimisel kaasa? Aitäh. Nii, seletan hästi lihtsalt. On olemas nõukogu, kus on iga fraktsiooni esindaja. Sellega poliitiline tasakaal on juba tagatud. Ehk siis maailmavaatelised aspektid on juba arvestatud. Edasi on olemas need sõltumatud ekspertid, mida praeguse süsteemi järgi me valime ikkagi siin samas riigikogus. Ikkagi meie neid valime, kiidame heaks. See tähendab automaatselt seda, et need, kes on koalitsioonis näiteks, neil on rohkem võimalust mõjutada seda koosseisu ja läbi selle mõjutada ka ERR-i tervikuna. See on see probleem. Otsida kuskil täiesti sõltumatuid inimesi on suhteliselt raske, aga tagada, et see tee, et see nagu, siin on see poliitik ja kuskil on tema eesmärk, et see tee oleks võimalikult keeruline ja võimalikult pikk, seda me võime. Ja see on antud juhul sellest vaatevinklist, et tagada sõltumatust oleks hästi printsipiaalne. Nüüd siis kuidas, miks ma valisin neid, keda ma nimetasin, et kes võiksid nimetada siis omapoolseid eksperte. Jällegi rõhutan, et see on arutelu koht tõepoolest, et me võime üheskoos
mõelda, et mida tõepoolest, millistest ekspertidest võiks olla huvitatud ERR-i nõukogu ja ERR tervikuna. Mulle tundus, ja nii palju kui minu kogemus annab teada, et eelkõige seal tõepoolest tekivad juurde ka majandusküsimused, juriidilised küsimused ja muidugi see üle ega ümber meediaküsimused, laiema pildi meediaküsimused. Ja sellepärast ma pakkusin neid neli instantsi vastavalt sellele, et praegune seadus nõuab neli eksperti. Aga veel kord rõhutan, et see on alles esimene lugemine, esimese ja teise lugemise vahel võiks tekida arutelu, me võiksime kutsuda kultuurikomisjoni neid võimalike huvirühma, ERR juhtkonda kindlasti ja arutada ka poliitiliselt, et millised need lahendused võiksid olla. Sest et lihtsalt, et kui me tunnistame, et meil on probleem, mis on juba aastast 2016, siis see, et me lihtsalt ei tegele sellega, ei ole päris normaalne. Aitäh. Eduard Odinets, palun. Aitäh, härra eesistuja, lugupeetud eelnõu algataja. Nagu ma juba ütlesin, eks, toetan seda lähenemist ja igati toetan arutelu kujunemist siin Riigikogus nende organisatsioonide üle, kes võiksid sinna kuuluda. Kahjuks olen üks vähestes, kes seda eelnõu toetas komisjonis ja seda arutelu algatamist ja ikkagi endiselt aru ei saa, et miks ülejäänud komisjoni liikmed nii tõrjuvalt suhtuvad sellesse põhimõtte muutmisesse. Äkki oskad sina selgitada, et miks kultuurikomisjoni liikmed ja eeskätt koalitsiooni partnerid, siis Keskerakond ja Reformierakond, on selle põhimõtte muutmise vastu, mida nad kardavad? Mida halba see teeb Eesti ajakirjandusmaastikule ja rahvusringhäälingule selline põhimõtte muutmine asjatundjate nimetamisel? Aitäh! Eesti ajakirjandusmaastikule see teeb head, kohe raudselt. Ühiskonna jaoks see teeb ka head. Poliitikute hirmud on tihti seotud sellega, et kas me suudame lõpmatuseni kontrollida midagi või me enam ei suuda. Ma mõistaksin seda kriitikat juhul, kui ma pakuksin varianti, kus oleks öeldud, et poliitikud üldse ei peaks seal olema. Siis ma mõistaks, et no, kus see kriitika tuleb. Aga kuna nii ehk naa, seal meie esindajad, iga fraktsiooni esindaja on olemas, jääb, meie esindaja on seal alles, siis tagada, et see organism oleks toimivam. Ja veel kord rõhutan, et meil on ikkagi avalik õiguslik ruum, ehk siis ta eelkõige kõnetab ühiskonda, mitte niivõrd väga poliitikuid. Siis ma tõepoolest eeldaks, et see diskussioon, ja nagu oligi öeldud ametlikult ministri paperites, see diskussioon, see arutelu on väga oluline. Ju siis ma tahaks väga, et see arutelu jätkuks, ja ikkagi koalitsiooni saadikud toetaksid seda selle eelnõu esimese lugemise lõpetamist kindlasti ja arutelu jätkamist. Aitäh. Marika Tuus-Laul, palun. Hea kolleeg, no, sina nii-öelda endise liikmene ja mina praegusega, et me tegelikult teame ju päris hästi, et ka nõukogu liikmed ei tohikski nagu tegeleda selle loomingulise poolega ja sisulise poolega, vaid meie ülesandeks pidem on, noh, ütleme, laiemalt finantsdistsipliini kontroll ja seal mitmesugused rahalised lepingud ja vastav kompetents sel alal. Et täna oled sa mitu korda rõhutanud seda poliitilist tasakaalu või ütleme, et, noh, et, seda, et sõna oleks vaba. Ja siit tekibki see küsimus, et ma natuke ei saa aru, et mis on selle eesnõu eesmärk, kui ühes poolest me räägime, eks ole, üks poliitilise või noh, kompetentsina seal finantsilise, aga teisel poolt see, et sõna oleks vaba, et kas siin on vaja või sa tahad just nagu liikmetele neid uusi ülesandeid panna või et me saaks võib-olla tõesti, et peaks selle poolega tegeleda, aga seadus praegu seda ette ei näe ja võib-olla tõesti, et seda poliitilist tasakaalu ei olegi, eks ole ajakirjanduses. Et mis on siiski eesmärk siin, ma ei saa aru? Eesmärgist ma üsna pikalt rääkisin. Eesmärk on muuta protseduuri. Tasakaal on praegu ja jääb.
Selles osas ma olen sinuga täiesti päri, sa väga hästi tead oma kogemusest, et mis on ERR nõukogu pädevus. Et me sisusse ei lähe, et näiteks, et noh, ei tohi näiteks mingisuguse programmi sisu korrigeerida. Noh, ja ma loetlesin, mis on need ERR nõukogu pädevuse aspektid kohe alguses. Et selles osas ma olen sinuga päri, et tõepoolest siis sisuline töö, mis on nõukogul, on pisut teistlaadne võrrelda sellega, kuidas seda käsitletakse väljaspoolt. Ehk siis paljud tõepoolest arvavad, et seal tegeletakse eelkõige mingisuguste väärtuste hinnangutega, aga tuletan meelde, et selleks on olemas ka näiteks eetikanõunik ja siis on olemas ka ühiskondlik nõukogu, mis kõik toimib ERR-i juures. Nii et vastasin, proovisin vastata su küsimusele. Ja nüüd küsib Kalle Grünthal, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, austatud ettekandja. Ma kuulasin, et teie eelnõu esitamise eesmärk on mõjutada tervikuna ERR-i tegema selliseid saated ja otsuseid, mis on kooskõlas mõistega vaba sõna. Küsimus on selles, et rahvusringhäälingu seadus on tegelikult koostatud äriseadustikust aktsiaseltsi juhtimistruktuuri all ja kui erinevus on vaid selles, et kui aktsiaseltside nõukogul on selline võimas jõud, võivad vabastada töölt kõiki ja võtta vastu otsused, juhatusi vabastada, siis ERR-i seaduse puhul on olukord vastupidine. Juhatuse praktiliselt lahti lasta ei saa. Ainukene roll juhatuse määramisel on siis ainult juhatuse esimehe kinnitamine nõukogu poolt ja siis tema valib oma meeskonna ise. Miks te olete valinud sihtmärgiks nõukoguga, mitte juhatuse, kelle ütleme, paikapanemine oleks palju loogilisem ja mõistlikum? Aitäh. Kuidagi mul on selline tunne, et teie küsimus ei lähe minu eelnõu sisuga kokku. Ja ma palun vabandust, et mul suhteliselt raske vastata teie küsimusele, kuna ta on täiesti teisest ooperist. Aitäh. Heidi Purga, palun. Ja lugupeetud eesistuja ja hea ettekandja, et mulle tundub seda debatti kuulates, et siin on esinenud ka sellised sisulisi etteheited, mis ei vasta tõele, mis käivad näiteks koalitsiooni suunal, et noh, mida nad kardavad, et seda saali debatti kuulates mulle tundub üha enam, et selles eelnõus, mis ongi nagu hea algatus, võib-olla esinebki mingit teatavaid puudujääke, et siin ei ole nagu see küsimus, et kõik oleksid kuidagi moodi selle vastu. Et aga siin on palju ehk segaseid kohti või nagu mingisuguseid ebatäpsuse, mida saaks võib-olla parandada ja konkreetsemaks viia, et kas sa ise oled ka selle eelnõu juures tänaseks leidnud võimalusi mingiteks täiendusteks või kuidas sellega edasi liikuda, et see lihtsalt ei sumbuks siia ära. Aitäh! Väga õigesti, Heidi, sa praegusel hetkel ütlesid. Ma väga loodangi, et me lähme edasi ja kõik koos, nii koalitsioon kui ka opositsioon selleks, et tõepoolest tekitada arutelu ja sisustada või lisada sinna neid asju, mis oleksid konsensuslikult. Ma ei ütle, et minu soov ei oleks nagu süüdistada koalitsiooni või opositsiooni. Me kõik olime olnud nii opositsioonis kui ka koalitsioonis ja see probleem on tegelikult tuttav nii ühele poolele kui ka teisele. Nii et selles mõttes, et ma loodan väga, et need, kes on praegusel hetkel koalitsioonis, mõtlevad kaasa ja lubavad nii mind kui ka üldist seda arutelu jätkata. Aitäh! Mihail Stalnuhhin, palun. Aitäh, lugupeetud ettekandja. Minu esimesele küsimusele vastates te ütlesite, tsiteerin, meie poliitikutena kuritarvitame olukorda ja veidi hiljem tsiteerin, äkki pakute parimat varianti. Jah, muidugi see variant on olemas. Poliitikutel on võimalus kuritarvitada olukorda, sest ERR-i rahastamine tuleb siit saalist. Võtame selle rahastamise maha ja kõik kuritarvitamised poliitikute poolt lõpevad momentaalselt. Aga küsimus on hoopis teises. Ma praegu kuulen väga palju sõnu, aga mul ei ole mitte mingit faktoloogiat selles problemaatikas. Kas te saaksite, teie vastamise aeg ei ole üldse piiratud,
Te võite tuua kas 10 või 20 näidet, aga no kas või 2-3 sellest, kuidas poliitikud on kuritarvitanud olukorda. Tooge palun konkreetsed näited. Aitäh. Nii. See, mis teil oli küsimuse esimene pool, ma ütlen niimoodi, et see on üsna levinud arusaam. Ma arvan, et see vaidlus lõppkokkuvõttes suundub sinna, kus on erinevus avalik õigusliku ruumi ja riigi televisiooni või riigi raadio vahel. See, et maksumaksja raha läheb sinna, see tähendab, et kindlasti poliitiline esindatus peaks olema ka nõukogu tasemel ja see säilib. Teine asja on see, et kui me tahame, et see töötaks paremini ja kaitseks neid asju, mis on seadusega, ERR-i seadusega sätestatud, need 9 punkti, mille nimel eksisteerib ERR, siis selleks on vaja sinna juurde eksperte. Ja nüüd siis te küsisite, et millised on need probleemsed kohad. Nagu oligi öeldud esiteks minu seletuskirjas, teiseks ka minu tänases etteastes, et riigikontroll on seda välja toonud ja ka meie, ka teie mäletate, teie poliitilise elu jooksul kindlasti on olnud mitu konkurssi, kus pärast konkurssi toimumist iga kord tekivad ühed ja samad küsimused. Kas need inimesed, kes on valitud sinna nõukokku, kas nad olid kõige paremad nendest konkurssi osalejatest või siis olid ka teised tegurid. Ja selleks, et neid vihjeid ei oleks, on vaja muuta seda protseduuri. Esiteks sellepärast, et see praegune protseduur tekitab küsimusi ja teiseks, et ka meie poliitikutena tunneksime end paremini, et mitte mingisuguseid varju ei lange meie kohale. Aitäh! Paul Puustusmaa, palun! Aitäh, hea eesistuja! Hea Viktoria, mul on kurb öelda, aga ma tegelikult pean tunnistama kohe, et ma mitte kuidagi saa seda seadust toetada. See lihtsalt põhjus, et asi ei ole mitte ERR-i seaduses, vaid ERR oma olemuselt on nagu lombakas hobune. Ta on nii lombakas, et ta, mis sa parandas sellisel moel, ei ole võimalik. ERR-i probleem täna seisneb selles, et ta pakub ebatervet konkurentsi kommertskanalitele. Ta teeb ebakohast reklaami. Ta on poliitiliselt kallutatud. Siin ei ole mitte ekspertide probleeme, vaid see instituut ise on praegu üdini vale. Kui sa tooksid meile siia seaduse, millega me likvideerime ERR-i sellisel kujul? Väga hea. ERR praegusel kujul ei vajaks mitte midagi enamat kui ühte tuba ja kahte töötajat. Ja sellepärast ma küsin sinult, et kas sa tajud või tunnetad seda, et selle parandusega, mida sa tahad teha, saaks midagi üldse paremaks teha ERR-i juures. Aitäh! Jah, minu parandusega ma usun, et saaks paremaks midagi teha. Seda esiteks, teiseks teie eeltoodud tekstiga ma resoluutselt ei ole nõus. Ja kolmandaks teie fraktsiooni esindaja ERR-i nõukogu tasemel tegutseb. Ja siis juhul, kui teile tundub, et kuidagi midagi läheb lappama, siis te võite oma esindaja kaudu seda informatsiooni edastada. Aitäh! Peeter Ernits, palun! Hea juhataja, ettekandja, ilus jutt, aga räägime asjast. Kuidas tagada, et ERR ei oleks poliitiliselt kallutatud ja kohati pahatahtlik? Et see, kui panna tublisid inimesi juurde 4 või 40, aga kui nõukogu esimees ütleb, et tema asi ei ole sekkuda, programmi juhid või kuidas neid nimetatakse, nemad teevad, mis tahavad, meie asi on ainult eelarve, nii-öelda raha välja peksta, et mis selle sinu eelnõust reaalselt kasu on peale selle, et paneme veel mõned juurde? Aitäh! Peeter, no mul oleks väga hea meel, kui sa loeksid läbi, enne kui küsid. Ma ei tahtnud panna midagi juurde. Ma räägin sellest, kuidas muuta seda protseduuri, nimetamise protseduuri, mitte juurde panemisest ma ei rääkinud. Seda esiteks ja teiseks, ausad kolleegid, jah, ma tõepoolest ootasin, et tulevad küsimused mitte eelnõu sisust, vaid noh, näiteks sellest, et kuivõrd, ma ei tea,
milline sisu pakub praegu ERR või millised eetilised küsimused võivad sealt tulla ja nii edasi. Aga need küsimused ei ole otseselt seotud selle eelnõuga. Nii et sellepärast ma sinu poolt tekitatud diskussiooniga kaasa ei lähe. Aitäh. Valdo Randpere, palun. Aitäh. Hea Viktoria, hea eesistuja. Et mu esimesele küsimusele vastates sa ütlesid, Viktoria, et ma räägin ise endale vastu. Et ma nägin, kuidas see Riigikogus toimus see nimetamine ja et kuidagi ma peaksin nüüd sinuga ühes paadis olema. Aga ma olen näinud ka teist poolt, et kuidas need inimesed, kes siin nimetati, seal toimetavad. Ja mul ei ole ühtegi etteheidet, et ühelgi eksperdile. Isegi kui neil on mingi erakonna silt selja taga, nagu sa väljendasid. Ja sa ise oled tegelikult kõige parem näide selle kohta, et sul on erakonna isama silt selja taga, aga su maailmavaade on palju normaalsem. Ja enamasti oled sa opositsioonis ükskõik, kus sa oled, aga koalitsioonis või opositsioonis. Ja sellepärast mina sind hindangi. Ja ma ei leia, et mul oleks mingi probleem seal ERR-i nõukogus ükskõik kellega, kaasa arvatud siin EKRE esindaja või siis mõne spetsialistiga, kes tundub, et on natukene konservatiivse maailmavaatega, see teebki elu huvitavaks, et me oleme erinevad. On ju nii, Viktoria? Nii. Aitäh. Esiteks, mul on isamaaline maailmavaade. Teiseks, siis kui ma ütlesin, et sa vaidled ise endale vastu, ma muidugi meenutasin olukorda, mis toimus poolteist aastat tagasi ja osaliselt millest ma rääkisin ka Imre küsimusele vastates. Muidugi võib juhtuda, et isegi siis, kui poliitikud nimetavad eksperte ja mõjutavad seda protsessi kohe algusest peale, võib juhtuda, et nõukogusse tulevad täiesti head asjatundjatest liikmed. Võib. Aga võib ka mitte. Võib juhtuda selline olukord, kus tõepoolest mingisuguse konkreetse erakonna osakaal nõukogu tasemel hakkab suurenema. Ja siis, kui sa oled võimu juures, siis võib-olla see sulle meeldib. Aga mõeldes ühiskonna küsimustele, ühiskonna ootustele, see ei pea niimoodi olema. Sest ERR eelkõige peaks kõnetama ühiskonda, mitte poliitikuid. Aitäh. Imre Sooäär, palun. Aitäh, hea juhataja. Hea Viktoria. Mina olen mitte kunagi ühegi süsteemi muutmise vastu, kui see toob kaasa kvalitatiivse muutuse ja tõepoolest süsteem sellest paranaks. Ilmselt ka seda süsteemi saaks kuidagi parandada. Aga see ei ole mind suutnud ära veenda, et need sinu poolt pakutud muudatused tõepoolest sinna meid viivad. Ja sa ei ole siin saalis toonud ühtegi konkreetset näide, et millise eksperdi puhul on siis probleem olnud, seda on korduvalt küsitud. Et võibolla sa siiski oskad mõne konkreetse näite tuua, millise inimese puhul on see probleemiks olnud. Ja jätame isama korraks kõrvale, et me räägime erakonnast X. Meil ei ole ühtegi seadust, mis keelab kuskil erakonnas osaleda. Mis siis, kui peale nimetamist see liige astub erakonda X? Ja mis ei ole sugugi mitte see erakond, kus teda nii-öelda spekuleeriti, kes mõjutas teda, et ta toetaks nende vaateid. Me ei saa seda keelata, me ei saa seda välistada ju. Mis on halva inimese ilmavaates, aitäh? Veel kord proovin seletada. Maailmavaade kui selline ei ole probleem. Probleem on protseduur, mida meie ise siin kehtestame. Ja selle protseduuri juures on teatud puudujäägid. Ja seda võiks ära parandada. Ja meie tahe võikski väljundada või võikski olla see, et me tõepoolest nähes, et on olemas mingisugused probleemsed punktid, parandame neid ära. Miks ma nimesid ei nimeta? See on üsna loogiline. Sellepärast, et ma ei tahtnud lähtuda sellest, et on olemas konkreetne inimene või konkreetsed inimesed ja tänu neile või konkreetsed erakonnad, tänu neile me peame seda ära parandama. Ma näen täpselt nagu Riigikontroll on avaldanud, et see süsteem nimetamise protseduur ei ole läbipaistev ja sellepärast ta vajabki korrigeerimist. Ja mina toon välja sellist varianti, kuidas saaks seda paremaks teha. Mulle tundub, et võiks tegelikult edasi mõelda,
koos minuga mõelda ja teha seda süsteemi paremaks. Aitäh! Paul Puustusmaa, palun. Suur tänu. Näed, Ansiki Viktoria mulle vastu näppe. Ütles, et mine räägi oma esindajaga nõukogus. Aga me esindaja on rääkinud nendes küsimustes. Ja muideks, üks selline hea ja väga tunnustatud ekspert, nagu Rein Lang, ühest raadiost, mida ma ei ütle, ja ühest saates, mida ma ei ütle, on samamoodi juba aastaid rääkinud ERR-i suurtest probleemidest, mis käsitlevad või puudutavad ebaterve konkurentsi pakkumist, ebanormaalset reklaami ja muud taolist. Küsimus on, kas sa näed, et see on probleem ja kuidas sinu ettepanekud suudaksid seda aastate pikkust probleemi ERR-i juures lahendada? Paul, ma vastasin sellele küsimusele, seda küsimust esitad teist korda ja ma vastasin esimene kord täpselt samamoodi, nagu ma praegusel hetkel vastan. Et ma ei räägi sellest, et kas ERR on poliitiliselt kallutatud või mitte. Ma räägin sellest, et protseduur, kuidas me nimetame sinna eksperte, on poliitiliselt kallutatud ja see vajab parandamist. Aitäh! Peeter Ernis, palun! Hea juhataja ja ettekandja! Ma olen sinu erakordselt õblukese eelnõu palju kordi läbi lugenud. Ja ma küsin uuesti, et see, kuidas kas nimetatakse uuesti või pannakse mitu inimest ükskõikus moodi sinna, kuidas see muudab ERR-i poliitilist kallutatust ja vähendab? Ei ole mõtet tegelda mingisuguse bürokraatliku sellise iste kohtade muutmise ja inimeste panekuga, kui me ei arvesta eesmärki ja reaalset. Kuidas see muudab ERR-i poliitilist kallutatust, vähendas seda? Punkt. Veel kord, aitäh küsimuse eest. Käesoleva eelnõu muudab nõukogus ERR-i tegevusvalkonna tunnustatud asjatundjate nimetamise regulatsiooni. Muudatuse eesmärgiks on tagada ERR-i tegevusvalkonna tunnustatud asjatundjatest nõukogu liikmete nimetamise suurem sõltumatus poliitilisest protseduurist. Ma räägin protseduurist ja sellest, et kuidas teha seda poliitiliselt sõltumatuks. Aitäh! Ruuben Kaalep, palun! Jaa, aitäh, hea istungi juhataja, lugupeetud ettekandja! Teie eelnõus on välja toodud neli konkreetset institutsiooni, kes peaksid siis oma esindajad saatma ERR-i nõukogusse. Need on rektorite nõukogu, ajakirjanike liit, tööandjate keskliit ja advokatuur. Ma tahaks küsida, mille järgi on välja valitud just nimelt need neli konkreetset organisatsiooni, miks ei ole nende asemel teisi väärikaid ühendusi, nagu näiteks Eesti Looduskaitseselts või Kaubandustööstuskoda, Sihtasutus perekonna traditsiooni kaitseks või nii edasi. Aitäh! Lähtusin eelkõige sellest, et mis on need... Praeguse seaduse järgi kultuurikomisjon kuulutab välja konkurssi, enne kui me nimetame järjekordset eksperte. Ja tavaliselt siis, kui konkurssi välja kuulutatakse, siis küsitakse ERR juhtkonna käes näiteks, et milliseid eksperte te eelkõige vajate, kus kohas tegelikult kõige suurem see vajadus on. Plus veel see, et ma üsna mitu aastat olin ise ERR-i nõukogu liikmena näinud, et milliseid valdkondi tõepoolest on vaja sinna kaasata. Ja siit on tekinud ka antud nimekiri. Veel kord ütlen, et rektorite nõukogu omab ülevaadet ajakirjandus ning meediavalkonna parimatest asjatundjatest, kuivõrd Tartu Ülikoolis ning Tallinna Ülikoolis on vastavates valdkondade tugevamaid akadeemilised kompetentsikeskused. Ajakirjanike liidul on laia põhjaline vaade igapäevasest toimivast meediamaastikust. Tööandjate keskliidul on ülevaade majandusvalkonna tunnustatud asjatundjatest ning advokatuuris on esindatud võimalik vajalik juriidiline ekspert teadmine. Aitäh! Jürgen Ligi, kas teil on protseduuriline või te soovite küsida? Ma vabandan, jah. Mul siin tehniline viperus oli. Selge. Siis saab sõna Urve Tiidus. Aitäh, lugupeetud juhataja, lugupeetud ettekandja. Kõik teavad, et rahvusringhäälingu eeskuju ja niisugune mudel on olnud BBC kui avalik-õigusliku ringhäälingu lipulaev maailmas.
Kui palju teie olete eeskuju võtnud oma nende ettepanekutega? On mingi seos BBC regulatsioonide ja printsiipidega või ei ole? See on suurepärane küsimus, aga pean ma tunnistama, et ma lähtusin eelkõige nendest asjaoludest, mis meie riigis on. Ja lähtusin sellest, et mis on meie need analüüsid, kohalikud raportid ja siis ERR-i juhtkonna vajadused ja meediakajastused. Aitäh! Kristina Šmigun-Vähi, palun! Ja aitäh, lugupeetud istungi juhataja, lugupeetud ettekandja. Ma vaatan nagu üldist üldse pilti. Kas üleüldse Eestis on võimalik, et keegi ei ole kellegi sõber ja kellegile keegi ei meeldi ja nii edasi, nii edasi, et kuidas nagu üleüldse siis asju lahendada? Aitäh. Ma ei räägi sellest, et kas sul on sõpru või ei ole. Väga hea, kui inimesel on sõbrad ja väga hea, kui me kõik üheskoos mõtleme ka ühiskonna asjade peale, sõltumata sellest, et milline maailmavaade meil on või kes on meie sõber. Ma räägin siin neil kõige sellest, et ei juhtuks sellist olukorda, kus poliitikud nimetavad eelkõige oma fraktsioonide esindajaid nõukogusse ja siis pärast seda veel ebaselgete põhjustega nimetavad sinna juurde veel mitu eksperti. Ja nimetamise juures tekivad küsimused, mis on selgelt kajastatud nii meedias kui ka ühiskonnas laiemalt ja ka nende konkursantide või siis konkursi osalejatel tekivad täpselt samasugused küsimused, et miks on osutunud valituks konkreetne inimene ja näiteks väga uhke CV taustal ei olnud valitud teine. Aitäh! Helle-Monika Helme, palun! Ja aitäh ja eesistuja, hea Viktoria! Et ma põgusalt puudutasin seda sama teemat ka komisjonis ja ma küsisin selle küsimuse, aga ma küsin siin suures saalis ka üle, et kui selle eelnõu üks eesmärk või ongi eesmärk tegelikult, nagu sa ütled, depolitiseerida siis ringhäälingu nõukogu, siis kui me vaatame, keda siin siis asemele on pakutud, eks ole need institutsioonid, et just, et mina väidan ka, et me tegelikult politiseerime pigem ära hoopis need institutsioonid, mitte ei depolitiseeri siis nõukogu. Et kuidas seda vältida, kas üldse on võimalik seda vältida ja kui pole, siis mis mõte on muuta praegust olukorda? Aitäh! Väga hea, et sa esitasid küsimuse, sellepärast, et siis mul tuli meelde tegelikult, et sinuga meil tekis hästi oluline diskussioon kultuurikomissiooni ajal selle rahvusooperi seaduse kontekstis, sest tõepoolest siis, kui ma vaatasin, et millised on need alternatiivid, et ei hakka leiutama ju jalgratast, hakkad vaatama, et kus kohas on analoogia olemas. Ja antud juhul analoogia, et ma võtsin tõepoolest sellest rahvusooperi seadusest, kus on ka sõltumatud ekspertid, kui me vaatame seda paragraaf number 6, kus on loetletud nii poliitilised esindajad kui ka need neli antud juhul eksperti. Ja seal on olemas ka teised esindajad, sa noogutad mulle, aga on olemas ka need erinevad institutsioonid, kes pakuvad oma poolt just neid eksperte, mida nõukogu vajab. Aga nüüd siis, mis puudutab sinu küsimust, et kuidas teha poliitiliselt sõltumatuks, sest et see kõik sõltub ju lõppkokkuvõttes meist ja meie tahest ja päris sellest poliitilisest arusaamast asjadest, et kuidas ikkagi tagada seda, et ERR tunneks end hästi ja saaks käituda nii, nagu avalik õiguslik ruum võib käituda. Et see sõltub meist ja kuna see konkurs on tekitanud küsimusi mitte ainult minul, nagu ma siin olen korduvalt juba öelnud, ka eelkõige riigi kontroll on sellele annud oma hinnangu, siis ma arvan, et me võiksime käsitleda paremaid lahendusi.
Aitäh. Helle-Monika Helme, teine küsimus. Ja aitäh, et sa ütlesid just praegu, et üks eesmärk sinu seaduseelnõuga on saavutada, et ERR tunneks ennast hästi. Kas ERR ei tunne ennast praegu hästi ja millel see arvamus põhineb? Aitäh. See on alati väga huvitav selline poliitiline arutelu nüans, et ükskõik mida sa ei ütle, siis võib võtta sõnast kinni ja küsida uuesti ja veel kord küsida uuesti, et kas ERR tunneb end hästi või ei tunne end hästi. Ma lihtsalt tahan, et tõepoolest meil oleks avalik õiguslik sõltumatu ruum ja see praegune olukord just nimelt poliitilise poole pealt tekitab küsimusi. Ja ma veel kord igaks juuks loen, et kus mul siin see üks hetk, mis oli öeldud raportis 5 aastat tagasi pealkirjaga Eesti rahvusringhäälingu juhtimine ja rahastamine, märkinud, et nõukogu tasakaalustatuse tagamiseks tuleks muuta seadust. Auditis tuuakse välja, et nõukogu liikmete ametisse valimine ei ole toimunud alati viisil, mis võimaldaks avalikusel aru saada konkreetsete kandidaatide nõukogu määramise kaalutlustest. See on see, mis nagu sisuliselt pani mind tegutsema. Aitäh! Hea Viktoria, rohkem sulle küsimusi ei ole. Ma tänan teid selle arutelu eest. Aitäh! Ja nüüd kultuurikomissioni poolt Heidi Purga, palun. Tere päevast, head kolleegid! Riigikogu kultuurikomisjon arutas Viktoria Ladõnska ja Kubitsa algatatud Eesti Rahvusringhäälingu seaduse muutmise seaduse eelnõud ja selle ettevalmistamist esimeseks lugemiseks oma istungil, mis toimus esmaspäeval 20. septembril käesoleval aastal. Koosolekut juhatas Aadu Must ja koosolekust võtsid osa kultuurikomissioni liikmed Helle-Monika Helme, Viktoria Ladõnska ja Kubits, Eduard Odinet, Heidi Purga, Üllar Saaremäe, Margit Sutrop, Jaak Valge, Kristiina Šmigun-Vähi, Marko Šorin. Ja kutsutud oli ka kultuuriminister Anneli Ott, kultuuriministeeriumi õigusnõunik Karin Ligi ja kunstide osakonna audiovisuaalnõunik Siim Rohtla. Osalesid ka Riigikogu kantselei avalike suhete osakonna nõunik Liisa Johanna Lukk. Ja kõigepealt siis eelnõu algataja Viktoria Ladõnska-Kubits tutvustas oma eelnõud, mis muudab rahvusringhäälingu nõukogusse tegevusvaldkonna tunnustatud asjatundjatest liikmete nimetamise korraldust. Ei hakka siin seda võib-olla rohkem lahti harutama, kuna debatt on Riigikogu siin suures istungisaalis täiskogu istungisaalis kesnud tund aega ja on inimestel ja Riigikogu liikmetel usutavasti üsna üksikasjalik ülevaade sellest eelnõust, selle eelnõu püstitatud eesmärgist ja tekinud siis küsimustele on ka vastuseid saadud. Viktoria Ladõnska-Kubits tutvustas oma eelnõud ja seejärel võttis sõna Anneli Ott, kes sõnas, et valitsus arutas eelnõud 10. juulil. Ja lisas, et selle seaduse muutmise vajadus on aktuaalne, teemat on õigustatult käsitletud ning kõik algataja poolt välja toodud probleemid on asjakohased. Valitsus aga leidis, et eelnõus toodud lahendus on poolik. Samuti on arutelu kohaks täiendavate organisatsioonide lisamine. Kultuuriminister lisas, et kindlasti peab tulevikus olema seaduses paremini lahti kirjutatud digitaalvaldkond ning järjest rohkem tõusetub ka ligipääsetavuse küsimus. Seaduse natuke parandamine ei lahenda olukorda ning iga parandus peab läbima ettenähtud protsessi. Minister lisas veel, et Eesti Meediaettevõtete Liit näiteks on esitanud kaebuse Euroopa Komissionile seoses rahvusringhäälingu rahastamisega ja omad ettepanekud on protsessi esitanud ka Kultuuriministeerium. Selle kaebuse valguses võib samuti olla vajadus seadusesse muudatusi teha. Seega kokkuvõtte kultuuriministri poolt on või oli, et Vabariigi valitsus antud eelnõud ei toeta.
Viktoria Ladõnskaja-Kubits andis teada, et ta ei saanud ministrit sisulist vastust küsimusele, et miks minister siiski eelnõud ei toeta. Erameedia esitatud kaebus eelnõud ei puuduta. Anneli Ott vastas Viktoria Ladõnskaja-Kubitsa etteheitele, et Vabariigi valitsuse otsus oli eelnõu mitte toetada. Esitatud ettepanekud on küll asjakohased, kuid ministeeriumi ja valitsuse meelest vajab eelnõu täiendavat arutelu. Minister lisas, et eeldavasti tuleb ka Euroopa Komisjonile esitatud kaebuse alusel seaduse muutmisega tegeleda ning siis saab kaks teemat omavahel ühendada. Marko Šorin küsis, miks on just praegu vaja eelnõus toodud muudatusi ning kas eelnõu lahendaks kogu probleemistiku, mille peale Viktoria Ladõnskaja-Kubits sõnas, et koalitsioonil on võimalus kokku leppida erinevate nõukogu kohtade arv ja jaotus ja kui tekitada lisafilter antud juhul eelnõus pakutud asutused, siis on vähem tõenäoline, et nõukogusse satub erakonna sildiga asjatundja. Siis võttis sõna Eduard Odinets, kes tõdes, et eelnõus toodud nimekiri küll vähendab politiseerituse riski, kuid ei välista seda. Odinets küsis ministrilt, mis takistab algatatud eelnõu menetluse käigus huvirühmadega arutelude läbiviimist, mille peale kultuuriminister vastas, et antud eelnõu probleemipüstitus on oluline, kuid eelnõu vajab siiski täiendavat sisulist tööd, arvestades valdkonna arenguid. Helle-Moonika Helme sõnas teadmiseks, et rahvusooperi ja rahvusringhäälingu eesmärgid on selgelt erinevad. Rahvusooperi eesmärk on kitsalt kultuuriline, kuid rahvusringhääling on positiivses mõttes riigi propaganda kanal ning poliitiline järelvalve ja juhtimine mõnevõrra mõistetavam. See käis siis nõukogude siis sarnaste toimimiste või sarnaste valimismehanismide kohta. Veel arutati väärtushinnangute küsimust. Näiteks Margit Sutrop ütles, et rahvusringhäälingu nõukogu kindlasti vajab asjatundjad ka üha kasvavate väärtuskonfliktide tõttu ühiskonnas. Kui kõik poliitilised osapooled on nõukogus esindatud, siis on ka konfliktid igapäevaselt laual ja Sutropi sõnul on ootus, et rahvusringhäälingu nõukogusse nimetamise puhul arvestatakse inimese võimet hoida tasakaalukat joont. Ja mille peale Viktoria Ladõnskaja-Kubits sõnas, et väärtushinnangute probleemid on nii või naa nõukogu laual. Lisaks on olemas seaduses sätestatud ühiskondlik nõukogu ja eetikanõunik, kes hoolitsevad väärtushinnangute eetiliste probleemide eest. Nende teemade jaoks on platformid loodud ning need toimivad. Siis võttis sõna Aadu Must, kes selgitas, mis pani keskratsiooni kalduma pigem eelnõu mitte toetamise poole. Sõnades, et reaalseid olusid tundes on vaja parandusettepanekuid hoopis rohkem ning mitmel erineval teemal seda on kinnitanud ka rahvusringhääling ise. Eelnõu lahendab sellest ainult ühte detaili, kuid tuleb võtta lai panoraam, et kogu süsteem sujuvamalt liikuma panna. Helle-Moonika Helme sõnas veel, et eelnõus toodud lahendus ei vii politiseerituse vähendamiseni, vastupidi see politiseerib senisest enam ka eelnõus toodud institutsioonid. Mina küsisin eelnõu ettekandjalt esitajalt, kas praeguse protseduuri alusel nõukogusse valitud asjatundjatele on sisulisi etteheiteid ning millist sisulist erinevust võiks nimetamise korra muutmine asjatundjate töö kvaliteeti tuua. Mille peale Viktoria Ladõnskaja-Kubits vastas, et poliitilist sõltumatust on väga vaja, et lihtsalt on alandav, kui asjatundjad hakatakse meedias poliitiliselt sildistama. Lisaks on kurb, kui ühiskonnas tuntud pädev inimene ei osutu poliitiliste kokkulepete tõttu asjatundjana valituks. Jaak Valge sõnas, et tema ei ole eelnõu vastu, aga et eelnõu nõrk koht on tema meeles selles, just välja toodud neljas institutsioonis, mis tekitab omakorda lõpmatuid küsimusi. Valge tõi näitena Eesti Panga nõukogu nimetamise, mis on palju tasakaalukam lahendus kui eelnõus toodud institutsioonide lahendus. Koosoleku istungi võttis kokku Aadu Must sõnadega, et mis tahes algatus on oluline, samas on ka töökord oluline, täiskogus ei arutata vastuolulisi pisidetaile,
et see töö tuleb enne ära teha. Ning tegi ettepaneku määrata juhtivkomisjoni esindajaks Heidi Purga, lisaks tegi Must ettepaneku võtta eelnõu täiskogu päevakorda 28. septembril kõigepealt ning lähtudes valitsuse ettepanekust eelnõu esimesel lugemisel tagasi lükata. Kuid seoses eelnõu esitaja terviseprobleemidega on see eelnõu jõudnud täna siia suurde täiskogu istungi saali. Igal juhul oli otsus konsensuslik ettepaneku osas eelnõu oli konsensuslik eelnõu suurde saali saatmise osas ja tehti ettepanek eelnõu tagasi lükata, mille poolt hääletas 5 liiget: Aadu Must, Heidi Purga, Margit Sutrop, Kristiina Šmigun-Vähi ja Marko Šorin. Vastu hääletasid Viktoria Ladõnskaja-Kubits, Eduard Odinets, Üllar Saaremäe ja erapooletuid oli 2, nendeks olid Helle-Monika Helme ja Jaak Valge. Ja Heidi Purga, küsimusi kolleegidel pole. Aitäh. Täna. Avame läbirääkimised. Kõigepealt soovib sõna Mihhail Stalnuhhin. Palun. Ja seda peame siis meelde tuletama, et meil on esimene lugemine, mis tähendab, et meil on fraktsioonide nimel sõnavõtud. Palun, 8 minutit. Aitäh, härra juhataja, lugupeetud kolleegid. Räägime siis poliitilisest sõltumatusest. Vanemad inimesed, kes siin saalis on, kindlasti mäletavad sellist luuletajat Krõlov, Valmi kirjutaja. Tal on selline valm nimega Kvartett. See lõpeb, ma ei tea, kuidas see riimitult kõlab eesti keeles, aga vabas tõlkes on niiviisi, et teie sõbrad, kuidas te ka ei istuks, aga mosekantideks te ei kõlba nagu nii. Ja see ongi praegu selline tühi ümberistumine minu arvates. Ma tooks mõned näited sellest, millist elu me elame. Kus juures alati, see ei ole niiviisi, et see olukord on muutunud kas viimase 5 või 10 aastaga, aastat 1999. Peale märtsi valimisi tulevad mulle külla 2 ajakirjanikku väga tuntud Eestis mehed, tollal lihtsalt tähed ja teevad, nad istusid mul kodus 2 tundi, tegid pika saate sellel teemal. Üks laupäev ootan, ei ole, teine laupäev, ei ole, kolmas laupäev, ei ole, siis võtsin julgust, helistasin, öeldi, et tead, toimetaja ütles, et see, millest sa rääkisid, see ei ole see, mida võib meie vaatajale näidata. See oli erakanal, see ei olnud ERR. Aga ütleme, teine lugu ERR-iga seotud. Üks meie kolleeg siin, kunagi ta istus meil siin saalis, natuke see tegi pätti Narvas. Ja üks ERR-i ajakirjanik palus mul sõna võtta sellel teemal. Ma ütlesin talle, et see on täiesti mõtetud tegevus. See, mida ma ütlen, nagu nii, mitte keegi kunagi eetrisse ei pane. Ei, mul on oma saade, ma saan seda teha, mina. Ja küll. Kaotasin 1,5 tundi oma aega, vestlesime, rääkisime, üks kolmapäev, teine kolmapäev, mina nagu lollike istun ja ootan, millal see minu intervju tuleb. Peale kolmandat telistasin talle, küsisin, et kuidas siis on iseseisusega. Tema ütles, et toimetaja, kuulates ära selle materjali, küsis, et kas mul on korteri krediit juba välja makstud, et vaata, et olukord on tegelikult nii raske, et võib palgast ilma jääda ja nii edasi. Selles me elame. Ja mis on hullem, selles elab meie ajakirjandus. Kas on poliitiliselt kaalutletud või ei ole? Aasta 2006. Ma tegin analüüsid, võtsin Delfi materjalid. Delfid ma võtsin mitte sellepärast, et mingi armastus või viha nende vastu, lihtsalt nad kajastavad tollal igastajas kajastasid kogu Eesti meedia. Mäletate, siis valiti Ilves presidendiks, konkurendiks oli Rüütel. Mul on kõik need materjalid kokku võetud
Rüütlist kirjutati üle 100 negatiivse asja. Ühe kuuga, üks kuu. Ilvesest ilmus kaks asja. Kaks ja üle 100. See on kokkuvõtte kogu Eesti meediast. Niiviisi see nägi välja. Ja mida nüüd siis pakutakse, et hakkame lihtsalt inimesi sinna panema mingitest organisatsioonidest, kus ma pean uskuma, et nemad ei ole poliitiliselt kallutatud. Ja seal hulgas nimetakse Eesti ajakirjanike liitu. Kas siin saalis on kas või üks inimene, kes seda usub? Kuidas saab olla ajakirjanik selline, kellel ei ole endal mingeid poliitilisi vaateid? No see ei ole võimalik. Ja ühegi inimese puhul ei ole võimalik seda öelda, et tema on võt selline neutraalne. Nii et see asi nõuab muidugi ümber vaatamist, kuigi mina isiklikult arvan, et siin aitab ainult üks meede. Kui sul ei ole võimalik protsessi muuta, siis vähemalt tee niiviisi, et sul ei oleks veel seda piina, et sa kurat ise seda finantseerid. Seda tehakse veel selle rahaga, mille poolt sa siin hääletad ja kus juures toetad siiralt südamega, sest arvad, et tõesti neid töötingimusi on vaja parandada. Aga need pretensioonid poliitilise mitte iseseisvuse suhtes, need kaovad, kui kaob finanseerimine. Sest nii nagu Viktoria ise ka ütles, meie siin saalis olijad, meie seda protsessi mõjutame. See võimalus on peremehel, sellel, kes maksab. Üks või teine suur Eesti ajaleht sõltub selle omanikust. Ja väga selgelt on võtnud poliitilise suuna ja töötab ühes suunas ja kõik ülejäänud on vaenlased. Nii see on. Ja seal ei ole mitte midagi öelda, sest see on eraomand ja peremees ise otsustab, kuidas ta seda kasutab. Ja et ei oleks süüme piina, et ERR on poliitiliselt mitte iseseisev. Äkki võtame siis selle finanseerimise maha ja las teevad, mida tahavad. Vähemalt ei ole seda häbi, et nad teevad seda riigi rahaga. Kui rääkida poliitilisest küljest. Ma ei puuduta siin kultuuri, sporti ega meelelahutust. Nii et, kolleegid, veel kord kordan. See on väga selle Krõlovi valmi vaimus. See, mida praegu siin pakutakse. Eesti Keskerakonna fraktsioon seda eelnõu ei toeta ja otse vastu pidi toetab selle tagasi lükkamist. Niiviisi me ühtegi probleemi, mis on seotud ERR-iga, ei lahenda. Aitäh! Ja nüüd konservatiivse Rahvaerakonna fraktsiooni nimel Peeter Ernits, palun. Head kolleegid ja juhataja, et meil mulle kolleeg Stalnuhhiniga eriti palju nagu kokkupuudet ei ole, aga ma tahasin ka kvartetist rääkida ja leidsin üles selle. Üks pärdik, välenäpp ja eesel, sikk ning mesikäpp kord mõtlesid kord kvartetti mängida. Jah, see ongi kvartetti mängimine ja nii see ongi. Ja endise tegev ajakirjaniku ajakirjandusjuhina võin öelda, et nii see ongi. Kui siin Viktoria rääkis sellest, sõna on vaba, siis eila me saime lahti inimeses, kes on selle väljendi rüvetanud. Mäletate see pusaga inimene, kes tuli siia. Samamoodi nagu mõni seksuaalvähemus on kauni vikerkaare. Nii et ärge mulle rääkige, sõna on vaba siin. Sõna jah on vaba, aga kui mingid tegelased rüvetavad teda, siis nad hulk aega tuleb puhastada seda. Aga rääkides nüüd asjast. Tõesti, ERR-i seaduses on ilusad 9 punkti, mida kõike peaks nagu tegema. Jumal õige.
Ja nüüd see kvarteti mängimine, et kes sinna kvartetti tuleb eesli asemel või selle pärdiku asemel, on ta siis ajakirjanike liit või on tööandjate keskliit, noh, see on, nagu öeldakse, teletehniki Vene ajal öeldi. Aga see, mida see muudab, kuidas ta muudab tegelik olukorda? Ma jälgin ka igasugused kanaleid. BBC on palju arukam kui meie RR. Vaadake meie Aktuaalset kaamerat, uudiste lipulaev, naeru koht. Ma varem vaatasin tihedalt, aga nüüd ma vaatan harvem või vaatan tagantjärgi. Kui adekvaatselt ta kirjeldab Eesti ühiskonda ja maailma, selle peale öeldakse meil maal kuul vähe. Ja mitmed nii-öelda nende ajakirjanikud ei ole minu jaoks juba ammu ilma tõsiselt võetud. Ei hakka nime siis nimetama siin. Nii et küsimus on tegelikult kaadripoliitikas ja ajakirjanikes, kes praegusel, ma ei hakka rääkima mingisugused erameediat, räägime ERR-ist, kes seal istuvad ja töötavad päevast päeva palehigis. Jah, on olemas nõukogu, lugupeetud nõukogu, kõik need pärdikud ja eeslid ja afid ja mida siin klassik Krõlov kirjutab, kõik toredad inimesed. Aga kui rääkida ERR-i nõukogu esimehega, mida on tihti juhtunud või ERR-i juhtidega, siis nad ütlevad, et meie käed on lühikesed, ei saa loomingulist iseseisvust ja suveräänsust takistada. Toimetused teavad ise, mida teevad, eks ju. Mõtlen, neid jutte on küll ja küll olnud eri aegadel, pole ei ole mõtet hakata siin meelde tuletama, millega seoses. Eks. Ja järelikult, kuigi nõukogu peaks nagu valvama, juhtima, täitma ERR-i seadust, mis on kõik väga ilus, kõik see 9 punkti ja hakkate lugema, mida kõik tuleb jälgida eesti keelest ja loodusest ja demokraatiast ja kõigest. Eks. Kõik on ilus, aga kõik taandub reaalselt tegijatele, kes seal on. Ja siis läheb lõust viltu ja on juba pikka aega olnud lõust viltu, ERR-i lõust, ma mõtlen praegu. Ja ma olen teinud ka ERR-is teravaid poliitdebatte juhtinud. Noh, mingil hetkel sain isegi kinga sealt, et kuna riigi võimu diskrediteerisin selle koha pealt ja täitsin lihtsalt neid, mida mulle õpetati välismaiste koolitajate poolt, et ajakirjanik peab olema terav. Meiesugused poliitikud tuleks peksta, ükskõik vasakult või parem, aga ei tohi olla pahatahtlik. Ja vaata, selles on see point, eks ju. Peab olema võrdne lähenemine, adekvaatsus, hästi informeeritus ja teravus. Aga ei tohi olla pahatahtlik ja loll ka ei tohi olla. Aga seda paraku ERR-is on kaas arvatud ERR-is, on üsna palju. Ja mis ma siin räägin? Vana kolleeg Väino Koorberg on hästi öelnud, et ajakirjandust peab olema kallutatud. Ära Ernis, kas te vajate lihtsalt? Jaa, paluks küll veel 3 minutit. Palun 3 minutit. Peab olema kallutatud, aga ta peab olema kallutatud tõe otsimise poole. Kordan, tõe otsimise poole. Sellega ma olen nõus, aga mitte sinna poole, nagu ta on praegu kujunenud. Ja mida siis veel öelda? Ega ei olegi midagi rohkem öelda. On öelda seda, et see Krõlovi valm on iseloomustab suurepäraselt seda eelnõu, mida me menetleme siin. Kui ma jõuan veel siteerida seda Krõlovi, lõpeb sellega. Et muusik olla, vaja osata ja vaja kõrvu õrnemaid, kui antud teile, nii vastab ööbik neile. Kui teie istuge, kas nii või naa teist mängumehi ikkagi ei saa. Aitäh. Ja ütlen ka, et meie fraktsioon toetab kenasti prügikasti. Aitäh. Sotsiaaldemokraatliku erakonna fraktsiooni nimel Eduard Odinets, palun.
Aitäh, härra eesistuja, lugupeetud kolleegid. Proovin lühidalt ja valmi tsiteeri. Kurb, et selle eelnõu menetlemise asemel menetleme siin, kui hea või halb on Eesti ajakirjandus. Paraku ei ole see teema selle Viktoria Ladõnskaja Kubitsa algatatud eelnõu teema. Ja mitte Viktoria ei tegele asendustegevusega, vaid meie siin tegeleme sellega. Sest see teema ja see mure, see probleem, millega saadik Ladõnskaja Kubits meie ette tuli, on tegelikult probleem ja väljakutse nii rahvusringhäälingule kui ka kogu meediamaastikule Eestis. Seda probleemi olemasolu tunnistab ju ka Vabariigi valitsus, tunnistab riigikontroll, tunnistab ERR ise, tunnistab kultuuriminister korduvalt, tunnistab kultuuriministeerium. Kõik ütlevad, et see on probleem, millega tuleb tegeleda ja kui tuleb üks kolleeg ja pakub lahendust, ise ka väites, et võib-olla see ei ole ideaalne, aga see on hea, et alustada dialoogi, alustada arutelu ja seda sama, mida kultuuriminister ise palus, ise küsis valitsuse paperite järgi. Ja meie ütleme, et mine ära, me ei soovi seda arutada. Arutame hoopis, kas Krõlovil oli õigus. Kindlasti oli Krõlovil õigus, aga meil ei ole siin õigust arvustada Eesti ajakirjandust selle asemel, et püüda lahendada probleeme, mis ajakirjandusmaastikul on. Sotsiaaldemokraatliku erakonna fraktsioon möönab, et selles eelnõus võib olla puudusi. See organisatsioonide loetelu võib-olla ei ole see, mida peaks olema, aga me mõistame, et eelnõu algataja ei saanud siia tulla kolme punktiga nende punktide asemel. Pidi midagigi siia kirjutama ja see on tema nägemust, kes võiks kuuluda nõukokku. Aga meie sooviksime seda teemat siiski edasi arutada, arutada riigikogus, arutada kultuurikomissionis, arutada suures saalis ja aidata eelnõu algatajal selle probleemiga edasi liikuda lahenduse suunas ja kõige parema lahenduse suunas. Ja sellepärast sotsiaaldemokraadid ei toeta eelnõu tagasilükkamist ja kutsuvad üles kõike kolleegi siin saalis toetama eelnõuga edasi minemist. Aitäh! Rohkem fraktsioonidel sõnavõtusoov ei ole, sulgen läbirääkimised. Ja juhtivkomisjon on teinud ettepaneku eelnõu 393 SE esimesel lugemisel tagasi lükata ja see on meil vaja läbi hääletada.
Head kolleegid, panen hääletusele juhtivkomisjoni ettepaneku eelnõu 393 esimesel lugemisel tagasi lükata. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Ettepanekut toetas 64 Riigikogu liiget, vastu oli 12, erapooletuid 1. Ettepanek leidis toetust ja eelnõu 393 on tagasi lükatud. Nii, meie teine päevakorrapunkt on sidusa Eesti arengukava 2030. Selle punkti arutelu on meil sellise korra kohaselt. Palun tähelepanu. Kõigepealt kultuuriminister Anneli Ott saab võimaluse tutvustada seda kuni 20 minutit. Seejärel kultuurikomisjoni liige Signe Kivi kuni 20 minutit. Küsimustega kord selline, et Riigikogu liige võib esitada kummalegi ettekandjale ühe suulise küsimuse, mis järel avame läbirääkimised ja läbirääkimistel võivad sõna võtta kõik Riigikogu liikmed ja loomulikult ka komisjonide liikmed. Ja arutelu lõppedes me Riigikogu saalis otsust vastu ei võta. Meil on tulnud ka ettepanek Riigikogu juhatusele kultuurikomisjoni poolt, et me võiksime istungit pikendada kuni kella 14, kuna me siin kenasti koos oleme. Võib-olla hääletame selle siis ka kohe läbi, et siis me teame, kuidas me seda punkti menetleme. Nii et ma lasen korraks saali kutsungi, kutsume inimest tagasi ja siis me saame selle hääletusega ära teha. Jooksu harjutus. Head kolleegid, veel kord tuletan siis teile meelde, et kutsusin teid saali tagasi selleks, et läbi hääletada kultuurikomisjoni ettepanek vajadusel istungi pikendada kuni kella 14, nii et me jõuaksime sidusa Eesti arengukava kenasti koos lõpuni menetleda. Nii et kes toetab istungi pikendamist mitte kauem kui kella 14:00, mille tegi kultuurikomisjon, palun võtta siis seisukoht ja hääletada. Ettepanekut toetas 47 Riigikogu liiget, vastu erapooletud ei olnud, ehk töötame maksimaalselt kella 2, aga siis selle päevakorrapunkti lõpuni. Nii, kultuuriminister Anneli Ott, palun. Austatud istungi juhataja, head Riigikogu liikmed, head külalised kuulajad. Esitan siis sidus Eesti arengukava 2021-2030 ülevaate teile. See strateegia annab meile sihi ja visiooni, millisena soovime näha Eesti ühiskonda 10 aasta pärast.
Arengukava eest vastutavad üheskoos võrdselt partneritena Kultuuriministeerium, Siseministeerium ja Välisministeerium. Mitu aastat väidanud ettevalmistusse kaasati samuti kohalike omavalitsusi ning selle teemaga tegelevad vabaühendused ja huvirühmi. Siiamaani puudus riigil terviklik strateegia dokument, mis arengukavaga seotud ülesandeid tervikuna käsitleks. Lõimumispoliitika valdkonnas kehtis aastani 2020 arengukava Lõimub Eesti 2020. Uus sisserändajate kohanemisvaldkonna ja rahvastikutoimingute poliitika juhiti aastani 2020 siseturvalisuse arengukava 2015-2020 kaudu. Kodanikuühiskonna arengut suunati kodanikuühiskonna arengukava 2015-2020 toel ning üleilmse eestluse teemade jaoks oli rahvuskaaslaste programm aastateks 2014-2020. Selles arengukavas on nende teemade vahel leitud ühisosa ning arengukava on loomulikult seotud Eesti 2030 üldeesmärgi saavutamisele. Head rahvasaadikud, näeme, et tuleviku Eesti on kaasav, inimkeskne, mitmekesisust austav, Eesti kultuuriruumi ning demokraatlike väärtusi toetav ning Eesti inimeste ühisosa ning tunnet kasvatav. Nende väärtuste saavutamiseks peavad andma oma osa riigitasand, omavalitsused, erasektor või huvigrupid, ühiskond tervikuna. Kuigi Lõimuv Eesti 2020 lõpparuanne kinnitab, et ühiskonna lõimumine on olnud järjepidev ja positiivse trendiga protsess, siis mõistmist ühiskonnas on rohkem ning eriti rahvustest inimeste riigiidentiteet on tugev, peame tunnistama, et selles valdkonnas tuleb järgmistel aastatel teha kõvasti tööd. Oleme avatud maailmas, kus inimeste ränne on loomulik, sealhulgas Eestisse ning siit välja. Kuigi inimeste vahelised kontaktid on kasvanud, samuti usaldusväärsus Eesti meediakanalite vastu ning ka üldiselt eesti keele oskus, on keelepõhine eraldatus ja sellest tingitud ebavõrdsus endiselt suur. Ebavõrdsus ning ühistunde puudumine võib kaasa tuua ka ühiskonna polariseerumise ning suurendada väärtuskonfliktide tekkimise tõenäosust eri keele ja kultuuritaustaga inimeste vahel. Eesmärgideni jõudmiseks on kohanemis- ja lõimumuspoliitikas järgmistel aastatel kavas toetada omavalitsuse, kellel tekib võimalus ja võimekus lõimumisse rohkem panustada. Selle saavutamiseks on vaja kaasata ka laiemalt kogu kodanikuühiskonda. Meil tuleb kujundada ühine, arusaadav ning usaldusväärne kommunikatsiooniruum, kus iga Eesti inimeseni jõuab oluline riigiinfo. Vältimatu on digipööre nagu ka mistahes muus valdkonnas. Peame rohkem soodustama ühtekuuluvustunnet toetavate inimeste vaheliste kontaktide loomist. Peame pingutama selle nimel, et inimestel oleks võimalus parandada oma eesti keele oskust. Nii jõuame suurema tõenäosusega sidusama ja stabiilsema ühiskonnani. See on niisugune Eesti, kus eri keele ja kultuuritaustaga inimesed kannavad Eesti identiteeti, osalevad aktiivselt ühiskonnaelus, jagavad demokraatlike väärtusi ja ühist kultuuri info ja suhtlusruumi. Neile on loodud võrdsed võimalused edukaks iseseisvaks toimetulekuks ja heaoluks. Kuidas me seda saavutame? Võtme küsimus on kodanikuühiskond, kelle mõju peame suurendama ning toetama vabaühenduste arengut. Kodanikuühiskond on sidusa ja kaasava ühiskonna üks alustalasid. See on riigi kestlikkuse ja turvalisuse pant. Demokraatliku riigikorra püsimuseks ja arenguks peab avalik võim kuulama kodanike ja tegema nendega koostööd. Enamgi veel, vaja on hakata mõtlema ja tegutsema koosloomeliselt. Eestis on kokku ligi 24 000 mittetulundusühendust ja vabatahtlikus tegevuses on osalenud 49% inimestest. Nii vanemajaliste, noorte kui ka eesti keelest erineva emakeelega inimeste hulgas on soov vabatahtlikuna panustada märksa suurem, kui näitab nende senilik tegelik osalus. Meil tasub alustada juba pelgalt noorte kaasamisest näiteks sotsiaalsetesse ettevõtlusesse. Neile saab korraldada väga eriilmelisi sündmusi ja algatusi, sest on oluline, et meil oleks tagatud kodanikuühiskonna eestvedajate järelkasv. Lugupeetud Riigikogu liikmed! Meie omavalitsustes ei kaasata ega võimestata
kogukondi süsteemselt ja igapäevaselt. Seda väidet kinnitab statistika. Üksnes 14% inimestest peab oluliseks lasta elanikel kaasa rääkida riigiasjades ja kaitsta sõnavabadust. Seda on kahtlemata liiga vähe, mistõttu soovime ellu viia kohalike omavalitsuste ja kogukondadele suunatud koosloome arendamise programmi. Selle tulemuste põhjal töötame välja kogukondade koosloome mudeli, mida saab kerge vaevaga kasutusele võtta igas omavalitsuses. Probleemina tuuakse välja sedagi, et püsiannetajate osakaal Eesti ühiskonnast on vaid 12%. Samas oleks 18-60-aastastest inimestest valmis raha annetama 90%. Kuigi annetuste maht kasvab aasta-aastalt, peame leidma viisi, kuidas annetamist veelgi enam soodustada. Näiteks võiksime pakkuda tuge annetusi koguvatele vabaühendustele, nõustada neid, kuidas tõhusamalt annetusi koguda ja annetustest kogutud raha läbipaistvalt kasutada. Selleks käib koos annetuste kogujate võrgustik, kuhu kuulub praeguseks üle 100 suurima annetuse koguja. Mõistagi oleks oluline luua ka motiveeriv soodne maksukeskkond. Me peame vaatama kaugemale. Eesti tegelik suurus ulatub väljapoole meie riigipiirist. Pean silmas Eesti identiteedi edendamist ja hoidmist välisriikides. See on järgmise 10 aasta üks olulisi ülesandeid. Peamiselt 3 väljarändelaine tulemusena Eesti väliskogukond suur ja hajali. Välismaal elavaid Eesti juurtega inimesi on kuni 200 000 inimest, mis moodustab ligi 15% kõikidest eestlastest. Viimastel aastatel on muidugi kasvanud ka Eestisse naasjate arv, aga endiselt on ülioluline hoida meie inimeste sidet Eestiga. Välismaal elavad eestlased on vaatamata oma geoloogilisele asukohale sidusa Eesti ühiskonna osa. Nad on ühel ja samal ajal nii eestluse hoidjad ja kandjad kui ka Eesti saadikud maailmas. Selleks, et kontakt Eestiga ei kaoks, tuleb jätkata välismaal elava eestlaskonnaga suhtlemist ja nende süsteemset kaasamist. Järgmistel aastatel on seetõttu oluline arendada ühist infovälja, hoida ja edendada Eesti kultuuri välismaal, samuti laiendada ja mitmekesistada eesti keele õppimisvõimalusi välismaal ning säilitada kogukondades vaimset ja materiaalset kultuuripärandit. On oluline, et välismaal elavad inimesed säilitaksid oma Eesti identiteedi, tunneksid meie riigi tuge ja saaksid võimalusel Eesti ühiskonna elus osaleda. Ainult siis saavad nad aidata meie riiki tutvustada ja kinnistada selle head mainet, aidates see läbi kaasa Eesti majanduse ja julgeoleku tagamisele. Selle kõige juures peame järgnevatel aastatel astuma suuri samme, et ka eestlaste tagasipöördumine kodumaale oleks lihtsam. Sujuvaks naasmiseks ja Eesti eluga kohanemiseks tagame tagasipöördumist toetatav teenused, koodame teadmise ja tagasipöördujate kohta ning suurendame teadlikust ühiskonnast. Kaasame rohkem kohalike omavalitsusi ning parandame nende suutlikkust tagasipöördujate toetamisel. Üleilmse eestluse valdkond on horisontaalne ning selle tõhusa toimimise eelduseks on hea koostöö teiste riigiasutuste ja kolmanda sektoriga. Äärmiselt oluline on tugev partnerlus üleilmse Eesti kogukondade ja nende organisatsioonidega. Me soovime seda koostööd muuta veelgi süsteemsemaks ja tõhusamaks ning see on sidusa Eesti arengukava üks prioriteete. Ka digipööre on selle arengukava sõlm teema. Arengukavas on seatud eesmärgid nutika rahvastiku arvestuse teemal. See hõlmab nii rahvastiku toiminguid kui ka rahvastikuregistrit. Võiks öelda, et Eesti e-riigi süda on nutikas rahvastiku arvestust, sest selle hulgas kvaliteetsed rahvastiku andmed ja hästi toimiv rahvastikuregister. See toetab sidusat ühiskonda, aga kahtlemata ka kõiki teisi riigielu valdkondi. Näiteks sõltub rahvastikuregistri andmete õigsusest ja registri töökindlusest kohaliku omavalitsuse ja riigi toimepidevus ning riigi pakutavad teenused ja abi. Rahvastikuregistri osalust aitab peegeldada tõsiasi, et aastas teevad asutused ja ettevõtted rahvastikuregistrisse umbes 120 miljonit päringut ning 230 infosüsteemi kasutab rahvastikuregistri andmeid oma igapäeva töös.
Ka siin on mitmeid murekohti, mis ootavad lahendamist. Näiteks on rahvastikuregistri tarkvara vananenud ega võimalda tänapäevaste teenuste loomist ja arendamist. Samuti ei taga meie praegused andmekorje protseduurid kasutajate ootustele vastavaid andmed kvaliteeti. Soovime käia tehnoloogia arenguga kaasas, arvestada inimeste muutuvate vajaduste ja harjumustega ning teha kõigi asjaajamine lihtsamaks. Soovime võtta kasutusele töökindlama ja rohkem igapäeva eluvajadusi arvestava tarkvara. Vaatame üle ja disainime vajadusel ümber andmekorje protsessid, see tähendab, et vähendame dubleerimist, teeme andmekorjet selgemaks. Kodaniku jaoks ilmselt kõige tuntavaks muutuseks on plaan luua enam sündmusteenuseid. See tähendab, et inimene saab oma elusündmuste puhul riigiga asjad aetud ühe suhtluskorraga ja pigem automaatselt. Näiteks abieluavaldust esitades saab ka taotleda uued isikud tõendavad dokumendid või lapse sünni e-teenuse kasutamisel saab ka sünd kohe registreeritud. Head rahvasaadikud, tänan kõiki osalesi, kes on arengukava valmimise panustanud. Nende seas on olnud Riigikogu kultuurikomisjon, väliskomisjon, õiguskomisjon kui ka rahvastiku probleemkomisjon. See on olnud suur töö nii selgelt valdkondade ülene ning vaheline ühislooming. Me oleme selles keerulises paljutahelises valdkonnas teinud edusamme, mida ei saa kahtlus alla panna. Seda kinnitavad aastate jooksul teadlaste läbi viidud lõimumismonitooringud. Usun, et meil on võimalik siit sujuvalt edasi liikuda kestliku rahvusriigi huvides, kus oleks hea elada meil kõigil. Ma tänan teid kuulamast ja olen valmis vastama teie küsimustele. Aitäh! Ja neid ka on. Eduard Odinets alustab. Palun! Aitäh, härra eesistuja, lugupeetud minister. Et meil siin viimastel kuudel küttab kirge siin saalis eesti keelse hariduse teema või siis eesti keele õppe teema. Ja isegi eile ametisse astunud president pööras sellele päris suurt tähelepanu oma esimeses kõnes Riigikogule. Et teie arengukavas, teie esitlevatavas arengukavas, te räägite isegi mitte eesti keelsest koolist, te räägite koos õppivast koolist. No, hea meel lugeda, väga sotsiaaldemokraatlik mõte. Et, aga äkki te saaksite meile selgitada lähemalt, mis on teie mõistes see koos õppiv kool, mis pisut erineb praeguse valitsuse koalitsioonilepingust, mis räägib eesti keelsest haridusmudelist. Teie olete valinud sidusa ühiskonna arengukava sellel teemal nurgakiviks koos õppiva kooli. Palun selgitage Riigikogu kolleegidele ja ka minule, mis on teie arvates koos õppiv kool. Aitäh! Aitäh! Et kindlasti selle arengukava raames ei suuda me kõiki eesti keele õppega seotud küsimusi lahendada ja see ei ole ka selle arengukava teema. Et kogu haridusvaldkonna protsess veab siiski haridus- ja teadusministeerium ja see on ka haridusstrateegia küsimus. Et see ei ole otseselt siis sidusa Eesti arengukava küsimus. Meie eesmärgiks on, et need kontaktid oleksid võimalikult suured ja eri rahvuste vahel. Et siin arengukavas on välja toodud eri programme, ka huvihariduslike programme, mida saab siis kasutada selleks, et keeleruum oleks lastele kättesaadav ja seda me ka toetame. Aga otseselt kooliprogrammiga siis see arengukava ei tegele. Et pigem meie idee on see või meie eesmärk on see, et läbi huvitegevuse, läbi kolmanda sektori programmide saaksid lapsed läbi huvihariduse saaksid siis lapsed seda keelepraktikat, seda keelekeskkonda, kus nad saavad harjutada siis eesti keele kõnelemist ja siis toetada koolis õpitavat keele omandamist. Aitäh! Paul Puustusmaa, palun! Suur tänu, hea minister. Noh, mul on ühelt poolt on väga hea meel kuulda. Siin olid nüansse, mida te nüüd esitasite ja välja tõite, olid päris head. Mõningased ja pööravad kindlasti ka head tähelepanu või inimeste puhul. Aga mis mind kurvaks teeb on see, et see on nagu see arengukava oma olemuselt on nagu räpinas see tee ehitamine läbi Chicago, Cairo ja veel maa aluse ja orkestrite pasunate saatel. Mingi kohutav asi.
kui 2010. aastal me käisime vaatamas NO99 suurkogu, siis mulle tundus, et see on nagu poliitiline nali. Aga kui ma praegu vaatan, et me oleme teinud 10-aasta arengukava, siidusa Eesti arengukava, mille eesmärgiks on ühiskonna sidusamaks muutmine, kaasav ühiskond, loosunke täis ja selline meeletu arengukava, siis mul esimene küsimus on see, et aga mida see kõik maksab? Palju me nüüd loome ametnike juurde, ametkohti juurde, mis meile maksma läheb ja kui palju see ametnike tuleb juurde? Et ministeeriumi, ma tean. Aitäh! Et ma võin mõned numbrid välja tuua, et mida see maksma läheb. Aga kui te nüüd ütlete seda, et see kuidagi väga laiali valguv, siis nagu ma ka oma kõnes välja tõin, et meil on siseministeerium, meil on välisministeerium, meil on kultuuriministeerium, et meil on juba 3 ministeeriumit, kes selle arengukava elluviimisest vastutavad. Nii et tõsi see on, et väga palju erinevaid tahke ja teemasid on siia arengukavasse sisse toodud. Ja see ongi tegelikult väga mitme valdkonna ülene arengukava, sest et lõimumist, riigi identiteedi tunde tekitamist inimestes saab läbi väga erinevate meetmete tegevuste saavutada. Nii et selleks ei saagi olla väga kitsas vaade. Nüüd hästi laias plaanis on kogu selle arengukava maht planeeritud 194 miljonit, aga need on jagunud väga erinevate ministeeriumite vahel, sealhulgas ka Haridus- ja Teadusministeeriumis ei ole otseselt selle arengukava siis elluviijaks. Aga näiteks alaeesmärkide kohta ma võin teile öelda, et 2021 kuni 2030 eelarve on niimoodi, et kohanemist ja lõimumist toetav Eesti on 56 miljonit, üleilmne eestlus 2, kogukondade temaatika 32 ja nutikas rahvastiku arvestus 52. Et sellised on täna numbrid, mis on välja toodud ja nende summadega siis erinevaid eesmärke ka ellu viiakse. Ja lisaks sellele, et tegelikult ma ei hakka teda ette lugema teile, et ma võin teile kirjalikult saata, et mul on siin täpselt üks lehekülg. Neid asutusi, MTÜ-sid, organisatsioone, kes kõik on kaasatud selle arengukava koostamisse, nii et see on olnud väga laiapõhjaline ja ma arvan, et ei ole väga palju selliseid arengukavasid, kus tegelikult nii laiapõhjaline kaasatus on vajalik selleks, et üks arengukava oleks sisuline ja arvestaks kõikide osapoolt eesmärke ja vajadusi. Aitäh! Jüri Jaanson, palun. Suur tänu, austatud ministril. Tõesti vajalik arengukava või selles mõttes, et vaja on ühtsalt vaadet, terviklikku vaadet Eesti ühiskonnale nii siin kui väljapool piiri. Aga selle tervisliku vaate jaoks tuleb kõigi inimrühvade huvidega nende kaasamisega arvestada. Siin kaasamist on juttu. Üks grupp on puudega inimesed, erivaadustega inimesed, erinevaadustega inimesed, kes koosnevad nii puudega inimesed ühiskonnas. Meil mingi 11-20% plus ka eakad inimesed ealist, sest muredega. Et kui palju on sellest või kuidas juhtub ligipääsetavus selle arengukavaga, see on üks asi. Nüüd teine asi, ma ettevõtluse seisukohalt ma vaatan, et toetame sotsiaalsete ettevõtete teket ja tegutsemist, mis on ka see hästi oluline. Aga lepime kokku sotsiaalse ettevõtete tähenduses. Seda tähendust on minu meelest nii kaua otsitud, kui mina siin liigikogus olen olnud. Kas on mingi konkreetne tegevus selles suunas käimas? Aitäh! Nüüd erivajadustega tegeletakse Eestis, ma arvan, et järgnevate aastate jooksul kindlasti rohkem kui varasemalt. Et ma ka eile siin puldis rääkisin sellest uuringust, mis on tehtud ja tõesti see on, ma arvan, väga hea alusdokument ja kuna ta on ka kultuuri arengukava üheks elluviimise kaasnevaks põhimõtteks, siis kindlasti ka seotud kõigi teiste tegevustega, mis selles valdkonnas on plaanis. Et meil on väga palju erinevaid arengukavasid ja heaolu arengukava on siis see, mis täpsemalt koordineerib seda, kuidas oleks inimestel ligipääsetavus. Aga kindlasti
täna saab välja tuua näiteks Integratsiooni Sihtasutus, kes siis eesti keele majade kaudu korraldab eesti keele õpet ja täna näha, kuidas seal väga põhjalikult arvestatakse kõikide erinevate nii keele tasemetega, vajadustega selleks, et huvilistele siis seda keele õpet pakkuda. Nii et ma olen selles osas positiivne, ma usun, et järgnevad aastad toovad siin väga häid arenguid ja need eesmärgid, mis on tänaseks võetud, kindlasti arvestavad ka sellega, et need teenused, mida pakutakse, oleksid võimalikult laiapõhjaliselt kättesaadavad. Peeter Ernits, palun. Ja juhataja ja lugupeetud minister. Et indeksid on huvitav vaadata siin, aga ma küsin ühe küsimuse. Et siin on hulk aega ette valmistatud, aga on öeldud, et välismaal elavate eestlast ühtekuuluvustunde mõõdikud selguvad sel aastal. Aasta saab läbi juba, et kaugel need mõõdikud on ja miks sellega nii kaua aega on läinud? Et kõikide mõõdikute osas ongi see, et tuleb korjata algandmeid ja praegune eesmärk ongi tegelikult olnud see, et need andmed saavad kokku selle aasta lõpuks. Nii et loodetavasti siis järgmise aasta alguses see suur uuring, mis praegu on käimas, on tulemuse andmud ja ma arvan, et päris varsti ma saaksin siin vastata teile, et need on olemas. Aga hetkel tõesti on need veel koondamisel. Heiki Hepner, palun. Suur tänu, hea istungi juhataja. Austatud minister, 2002. aastal võttis Riigikogu vastu Eesti kodaniku ühiskonna arengu kontseptsiooni ja põhimõtteliselt ka tänane arengkava, mida me arutame siin, käsitleb kodaniku ühiskonna arengut. Noh, on üks osa sellest. Ausalt siit tegelikult arengkavat nüüd vaadates sellele ühtegi viidet konkreetsele kontseptsioonile ei leidnud, et kuidas teie mõtestate seda seost nende kahe eraldi dokumendi vahel? Aitäh! Aitäh! Et kodaniku ühiskonna teema on tõesti väga põhjalikult, ma arvan, et siin arengukavas kajastatud, et see on siis siseministeeriumi poolne blokk, mida siis siseministeerium veab ja kodaniku ühiskonna kaasamine laiemalt, et mitte ainult siis ütleme otseselt nende või selle arengukava eesmärkidesse, vaid ka üldiselt ühiskonna tegevustesse on kattuv eesmärk. Et täpselt samamoodi kannab ka see arengukava seda eesmärki, et mida rohkem Eesti ühiskonnas inimesi on kodaniku ühiskonda vaba, mida rohkem nad on sellega seotud, seda rohkem nad tunnevad end ühiskonna toimimisse kaasatuna ja seda rohkem nad tunnevad riigiga ennast seotuna. Ja nagu ma ka siin kõnes välja tõin, siis tegelikult inimeste soov täna olla kaasatud, olla vabatahtlikuna aktiivne erinevates tegevustes on nagu üleüldine, et see ei ole nüüd otseselt seotud ainult selle arengukava tegevustega. Ja need arengukava tegevused, mis siin on kindlasti seotud ka laiemalt kogu kodaniku ühiskonna arenguga. Nii et see sidusa Eesti või lõimumise teema on nagu siis üks selline kodaniku ühiskonna arengu kiht, aga see ei ole kindlasti ainukene selline blokk, millega nagu tegeleda, vaid see on kodaniku ühiskonna laiema arengu üks kitsam visioon siis. Aitäh! Viktoria Ladõnska ja Kubits, palun! Austatud minister, mul on filosoofilist laadi küsimus, kuna see arengukava sai valmis suuremas mahus enne teie tulekut, siis ma ikkagi proovin aru saada, et mis on teie mõttemaailm. Räägitakse, et heal lapsel mitu nime. Ja neid, keda me proovime lõimida või kellega me proovime integratsiooniprotsessi korraldada, me ju läbi aegade nimetasime väga erineval moel, et näiteks eesti venelasteks, siis muukeelseteks, nad olid ka kaasmaalased, päris eestlased ka nimetati eesti venelase eestlasteks. Mis on teie jaoks avatud rahvusluse idee?
No ma arvan, et kõigepealt ei peaks nagu jääma siia kinni, et me räägime ainult venekeelt kõnelevast kogukonnast, vaid me kindlasti räägime palju laiemast, et meil on näiteks on siin arengukavas eraldi peatükk lausa roomade kohta, eks ju, et kagueestlasena ma ütlen, et meil näiteks Valgas on see grupp inimesi, kellele peab see arengukava ka kindlasti tähelepanu pöörama. Nii et ma ei jääks nagu kinni sellesse venekeelt kõnelevasse kogukonda, vaid pigem kindlasti selle arengukava raames me peame tegelema palju laiema eesmärgiga ja täna väga avatud ühiskonnas, kus tegelikult inimesed ei tule ju siia, kõik ei tule siia pikaajaliselt, vaid ka need, kes tulevad õppima, korraks töötama, kas nad tulevad 8 aastaks, et ka nendel inimestel Eestiga tekiks side, et nad oleksid siin, et nad oleksid selles kogukonnas või selles riigis, tunneksid ennast hästi ja see on tegelikult ka Eesti kuvand väljapoole ja see annab ka selle turvalisuse absoluutselt kõigile teistele. Nii et minu jaoks on see nägemus see, et selle arengukava raames me tegeleme tõesti nende inimestega, kes on Eestist huvitatud, aga need, kes ka siin elavad ühtsetel alustel sellega, et kogukonnas võimalikult palju osaleda, see sama kogukonna kolmanda sektori töö oma valitsustega. Täna oma valitsuste külg on võib-olla üks selline suuremaid kasutamata ressursse kogu selle arengukava elluviimise juures, et kui meil on sellised riiklikud programmid ja asutused siis, kes arengukava eesmärk ellu viivad, siis siit arengukavast me näeme, et väga suur osa on just suunatud kohalike omavalitsuste kaasamisele, koolitamisele, nende kompetentsi tõstmisele, et see oleks palju üldisem, kui ta täna on. Ja ma kindlasti pean oluliseks ka seda, et meie registrid järgmisel perioodil saavad uue tasandi, et tõesti inimesed tunneksid, et asjaajamine on lihtne, et nad ei takerduks ja tegelikult see väga palju mõjutab seda, kuidas inimene ühiskonnaga suhestub, et mida rohkem on selliseid takistavaid asjaolusid, seda rohkem kaugenetakse või tunnetakse ennast võõrana. Nii et kokkuvõtlikult ma ütlen, et see on väga suur ja omavahel seotud protsess, kus nagu ma oma kõnes mainisin, et ei ole kindlasti ainult riiklik tasand, vaid on ka kohaliku omavalitsuse tasand vabaühendused, et me saame ühes koos neid eesmärke ellu viia ja need inimesed, kellele need tegevused on suunatud, saaksid tunda ennast ühiskonna osana, et see identiteedi tunnetus riigi identiteedi tunnetus kasvaks, samal ajal nende kultuuriline taust oleks hoitud. Aitäh. Tarmo Kruusimäe, palun. Tänan, hea aseesimees ja ettekandja. Arengukava leegül 21. Me vaatame ühte kuuluvuse kõik, mis siin on. Ja siis on tagame tasandil toimuvad algatuste avatutuse. Ja loen kolmas asi on siis, et eelnevalt on toetame eri keele ja kultuuri taustaga inimeste osalemist erinevatel kodanike ühendustes, toetame rahvusvähemuste kultuuriseltside aktiivset kaasamist eestikeelsete üleriigilise katusorganisatsioonide, esindusorganisatsioonide töösse. Et kas siin peetakse silmas rahvusvähemusi või vähemusrahvusi? Sest me teame, et ingliskeeles on ta tegelikult kõik ühte potta pandud, aga meil on eesti keeles ju head omad vasted. Et no ei ole mõtet üks ühele üle võtta, sest no oh seda hullu, kui keegi veel googlaga hakkab tõlkima näiteks eestlase, et see tuleb siis for shoot. Et mis on teie seisukoht, kas siin peetakse silmas vähemusrahvusi või rahvusvähemusi? Aitäh. Meie eesmärgiks on teistest rahvustest inimeste toetamine kodanikuühiskonnas, et nad oleksid aktiivsed ja osaleksid võimalikult palju erinevates organisatsioonides, panustaksid
tegevustesse. Ma jätsin teile vastamata enne, ma mõtlesin, et mis mul oli, et see oli see sotsiaalne ettevõtlus, et midagi oli veel küsimuses, aga see on täpselt see sama, et ka sotsiaalne ettevõtlus on kindlasti üks temaatika, et kodaniku ühiskonna, ma arvan, et juba viimase 10 aasta teema on see sotsiaalne ettevõtlus, see on veel võõras, aga tegelikult ta kindlasti annab, ta on lisamotivaator olla vabatahtlikuna ühiskonna erinevate tegevuste juures. Et sotsiaalse ettevõtluse toetamine kindlasti motiveerib veelgi rohkem, et ta on efektiivsem ja seob neid inimesi erinevate tegevuste juurde pikemas perspektiivis kindlamalt ja annab inimestele sellise tugevama soovi ja motivatsiooni osaleda. Austatud Jüri Jaanson, ma ei saa anda küsimust. Me oleme antud käe päevakorrapunktis kokku leppinud, et kumbalegi ettekandjal on üks küsimus ja sellel ettekandjal on üks küsimus juba esitatud. Ja saate siis kaas ettekandelt äkki küsimuse küsida. Riina Sikkut, palun. Aitäh, hea juhataja, lugupeetud ettekandja. Ma kõigepealt kiidan, mulle hästi meeldib nii visuaalselt kui ülesehituslikult see arengukava. Ei ole pikka juttu, aga konkreetselt eesmärgid ja tegevused. Nii et hea vaheldus teistele arengukavadele. Ja teiseks pean nentima, et ilmselt on tegemist Eesti kõige olulisema arengukavaga. Et nüüd me näeme, et kui meil seda sidusat ühiskonda ei ole, et lõpuks ongi, et lõpuks kannatab tervis ja kõik muud aspektid või siis tõesti või laste haridus. Ma küsiksin ühelt poolt väga lihtsa küsimuse, teiselt poolt hästi keerulise. Et kuidas, nüüd teil oma sõnadega, kuidas te näete, et me selle visioonini jõuame, mis siin selle üldeesmärgini, mis ilusti on kirja pandud, et meil on see kestlik rahvusriik ja see meie kõigi Eesti. Et kas, et mis need tugevamad rajad on, et kas me toetame kodanikuühendusorganisatsiooni, nemad toovad inimesed kaasa, inimesed hakkavad osalema või me paneme rõhu keele õppele ja sealt kaudu, et mis on need põhiliinid, mille kaudu siis me jõuame selle ilusa üld eesmärgini. Lihtsalt oma sõnadega, et paar olulisemat punkti, tegevused, et kuidas see rada teie meelest võiks välja näha. Aitäh! Aitäh! Minu jaoks kindlasti, mida ma olen juba siin pikemalt ka avanud, on see kodaniku ühiskonna areng või kodaniku ühiskonna kaasamine, teavitamine. Tõin välja siin kõnes ka, et kohalikel omavalitsustel on kindlasti siin sellist ruumi rohkem panustada. Meie omalt poolt oleme kavandanud erinevaid koolitusi, kaasamisüritusi selleks, et kohalikud omavalitsused näeksid paremini need võimalusi, kuidas nad saavad need inimesi kaasata. Lõpuks on ikkagi see, et riigi tasandilt me ei jõua kõigi inimesteni, aga kohalikul omavalitsusel on see võimalus parem ja tihti peale see peabki juhtuma väga vahetul kontaktil, et tulebki kutsuda väga personaalselt inimesi kaasa ja sealt siis hakkab see asi nagu arenema. Üheks momentiks kindlasti on ka ruumi planeerimine, et kuidas omavalitsus planeerib ruumi, ehitusi, asutusi, tegevusi niimoodi, et ühte keelt kõnelevad inimesed ei mullistuks, eks? Et nende trajektoorid oleksid sellised, kus tegelikult see läbikäimine oleks mitmekesisem ja nende keelepraktika saaks selles osas nagu paremad võimalused, nii et ka siin on jälle omavalitsustel suur roll mõtestada läbi planeeringute seda, kuidas me seda segregatsiooni nagu saame vähendada. Nii et võib-olla need oleks kaks punkti, aga kindlasti siin on ka haridusvaldkonnal väga suur töö teha ja neid võimalusi meie siit omalt poolt pakkume, nagu ma enne just ütlesin, läbi huvihariduse, läbi kolmanda sektori, et tekitada erinevaid keskkondi, kus siis saab
kus siis saab eesti keelt praktiseerida ja eesti kultuurist osa saada. Aitäh. Riho Breivel, palun. Lugupeetud juhataja ja ettekandja minister. Just viimases lauses te mainisitegi ära seda, mida ma tahtsin ka küsida, just sidusust haridusvaldkonnaga. Sellest on muidugi juttu ka programmis, aga et tähelepanu pöörata ja küsida just, et ikkagi kogu see hariduse pool, see tähendab väljaõpet, see tähendab pedagoogide õpetamist, kes suudaksid neid, kuidas öelda, probleeme hästi ja tõeselt rahvahulka viia on väga tähtis. Et kas te olete ka sellele mõelnud, kuidas seda õpetajate kaadrit koos haridusvaldkonnaga hakata edasi arendama? Jah, aitäh küsimuse eest, et Haridus- ja Teadusministeerium ka selle arengukava välja töötamisel aktiivselt osales ja need probleemid on siin arengukavas ka sisse toodud või need on ka seotud selle arengukavaga ja nagu ma ka nimetasin, siis kindlasti meie omalt poolt pakume võimalust eesti keele õppeks väga erinevate programmide kaudu, just integratsiooni sihtasutuse kaudu. Täna on meil siis tööl kaks eesti keele maja, üks on Tallinnas, üks on Narvas, kes pakuvad huvilistele väga palju erinevaid programme, aga kui, jah, need on küll suunatud täiskasvanud õppele, aga kindlasti iga täiskasvanu, kes on huvitatud eesti keele õppest ja saab selles osas positiivse kogemuse, siis see kandub edasi ka perekonda ja ka avaldub valikutes, mis lapsevanemad teevad oma laste suhtes. Nii et ma arvan, et selles osas me oleme õigel teel. Kaks aastat näitab, et huvi riigi poolt pakutava teenuse osas järjest kasvab ja meie soov on ka selliseid eesti keele majade seda kontseptsiooni laiendada. Täna küll tõesti ka pakutakse kokkuleppeliselt teenusena seda laiemalt kui ainult Narvas ja Tallinnas, aga otseselt füüsiliselt siis neid eesti keele majasid hetkel rohkem ei ole. Aga ja on ka siis koostöös haridusteadusministeeriumiga välja töötatud siis selline õpetajatele nii-öelda töövahetusprogramm, kus nad saavad siis täpselt samamoodi kogemusi teistes koolides. Aitäh. Urve Tiidus, palun. Aitäh, lugupeetud juhataja, lugupeetud minister. Suurepärane arengukava aastani 2030, 9 aastat on jäänud aega. Ja eesmärgid ja kõik need väärtused, kõik on siin kenasti kirjas. Ma küsin, kui te ministrina praegu annaksite hinnangu, et milline praktiline samm on teie meelest kõige olulisem nende järgmise 9 aasta jooksul, et need head ideed ellu viia? Aitäh. Aitäh. Et ma arvan, et kõige praktilisem ongi see, et hakata julgelt astuma, et meil on väga mitme sektoriga koostöös ja täpselt samamoodi kõigi teiega koostöös see arengukava tehtud. Me oleme ka fraktsioonides seda eelmisel aastal tutvustanud, nii et see sisend on väga ühiselt läbi räägitud ja just ma praegu tõin välja see sama eesti keele majade kontseptsioon, mis on integratsiooni sihtasutuse kaudu, aga ka teiste erinevate kultuuri korraldajate kaasamine selleks, et need sihtgrupid, keda siin arengukavas mõeldakse, oleksid võimalikult palju siis kaasatud kogu kultuuriellu, aga ka siis samamoodi koostöö Haridus- ja Teadusministeeriumiga. Nii et kõige tähtsam on see, et igapäevaselt erinevate poliitikate kujundamisel oleksid ka selle arengukava eesmärgid nende poliitikate kujundamise kõrval, et me saaksime võimalikult täpselt seatud eesmärk ellu viia. Aitäh! Suur aitäh! Riigikogu liikmetel kultuuriministrile rohkem küsimusi ei ole. Saame minna kaas ettekande juurde. Selleks on kultuurikomissioni liikme Signe Kivi ettekanne. Aitäh! Palun! Aitäh!
Lugupeetud Riigikogu aseesimees, head kolleegid, austatud minister! Tutvustan teile Riigikogu kultuurikomisjoni, väliskomisjoni ja õiguskomisjoni ühise istungi protokolli ja arutelusid. Istung toimus Riigikogu konverentsi saalis 27. septembril ja istungit juhatasid õiguskomisjoni esimees Marek Jürgenson, väliskomisjoni esimees Marko Mihkelson ja kultuurikomisjoni esimees Aadu Must. Kultuurikomisjonist osalesid Eduard Odinets, Heidi Purga, Üllar Saaremäe, Margit Sutrop, Kristiina Šmigun-Vähi, Marko Šorin, Signe Kivi. Väliskomisjonist Maria Juferevas-Kuratovski, Indrek Saar, Raivo Tamm. Õiguskomisjonist Sulev Kannimäe, Tarmo Kruusimäe, Heljo Pikhof, Urve Tiidus, Vilja Toomast. Kutsutud olid kultuuriminister Anneli Ott, kes esines meile videosilla vahendusel. Siseminister Kristian Jaani ja välisminister Eva-Maria Liimets. Samuti osalesid kultuuriministeeriumist kultuurilise mitmekesisuse osakonna asekantsler Piret Hartmann, kultuurilise mitmekesisuse osakonna nõunikud Olga Sõtnik ja Kerli Tsirk, strateegia- ja innovatsiooni osakonna juhataja Reelika Väljaru, ministri nõunikud Katarina Pudrik ja Marta Magdalen Kuningas, kes oli samuti videosillaga ühenduses. Siseministeeriumi rahvastikutoimingute ja kodanikuühiskonna asekantsler Raivo Küüt, kodanikuühiskonna osakonna nõunik Marten Lauri, rahvastikutoimingute osakonna juhataja Enel Pungas ja strateegia arendusosakonna nõunik Maia Eskla ning välisministeeriumist üleilmse eestluse nõunik Keit Spiegel ning üleilmse eestluse erivolitustega diplomaatiline esindaja Marin Mõttus. Lühidalt ministrite ettekannetest, kuivõrd minister Ott juba seda ka tutvustas, kultuuriminister sõnas sissejuhatuseks, et arengukava koostati kolme ministeeriumi koostöös ja on jätkudokumendiks mitmetele arengudokumentidele ning käsitleb nelja valdkonna, olgu need siis ka veel üleöeldud, kohanemis- ja lõimumispoliitikat, kodanikuühiskonna poliitikat, rahvastikutoimingute poliitikat ja diaspora poliitikat. Kristian Jaani andis ülevaate siseministeeriumi vastutusalas olevast kodanikuühiskonna ning rahvastikutoimingute poliitikast ja võib-olla peaks siis üle kordama, et nii nagu ka kultuuriminister tõi välja, on üheks probleemiks näiteks salame eesmärgil nutikas rahvastiku arvestus see, et tarkvara on vananenud ega toeta tänapäevaste IT-lahenduste loomist. See on probleem, millest me siin Riigikogu saalis oleme erinevate probleemide käsitlusel kuulnud korduvalt. Eva-Maria Liimets andis ülevaate välisministeeriumi vastutusalas olevast diaspora poliitikast üleilmne eestlus, mille kohta esitati ka palju küsimusi. Ja probleemina tõi minister välja, et kui riik ei jätka piisava sihipärasusega erinevates valdkondades mujal maailmas, me siis ütleme välismaal elava eestlaskonnaga suhtlemist ja nende süsteemset kaasamist, siis see side Eestiga nõrgeneb. Riigikogu liikmed esitasid arvukalt küsimusi, peamiselt eesti keele õppe ja Eesti majade nii mujal maailmas asuvate, kui ka siis eesti keele majade, mis asuvad Eestis toimimise kohta, lõimumise ja vabalava tegevuse kohta, Ida-diaspora ja Abhaasia eestlaste tagasipöördumise kohta, Eesti avatuse ja kodakondsuse, e-residentsuse ja muu emakeelega inimeste osalemise kohta kodaniku ühiskonnas. Ka tunti huvi rahvastikuregistri toimimise ja Eesti inimeste annetusvalmiduse kohta. Ja enne kui ma lähen konkreetsemalt arutelu ja küsimuste juurde, tutvustan istungi lõpus toimunud sidusa Eesti arengukava 2030 menetlusotsuseid. Komissioni esimees Aadu Must tegi ettepaneku määrata arengukava komissionipoolseks ettekandjaks Signe Kivi. Eduard Odinets tegi ettepaneku määrata komissioni poolseks ettekandjaks Eduard Odinets ja palus ka selle ettepaneku hääletusele panna. Hääletati
komisjoni esimehe ettepaneku poolt oli 4 komisjoni liiget ja vastu oli 1. Ja seega siis otsustati, et sidusa Eesti arengukava komisjoni poolseks ettekandjaks jääb teie ees ettekannet pidav Signe Kivi. Ja veel otsustasime, et see, millal suunatakse eelnõu täiskogusse, tehakse neljapäevasel 30. septembri istungil ning täna 12. oktoobril ongi siis eelnõu meie ees. Ja nüüd küsimused. Tarmo Kruusimäe alustas jõuliselt ja viitas, et kui on soov inimesi lõimida ja integreerida, siis on alati ka mitmeid riske ja kas üheks riskide maandamiseks võiks olla ka vaenulike telekanalite retranslantseerimise lõpetamine. Anneli Ott vastas, et Eestis on mindud pigem seda teed, et telekanaleid ei suleta, vaid tugevdatakse kõiki olulisi infokanaleid ja mitmekesistatakse nende pakutavat programmi, et kõik inimesed saaksid oma igapäeva eluks vajaliku ja tõest infot. Ning et lõimumiseks on kaasatud ka muud tegevused Eestis kultuuriruumis nimetatud olgu siis teatrid, raamatukogud, muuseumid ja nii edasi. Eduard Odinets küsis palju küsimusi ja huvitus, et sidusa Eesti arengukava peaks ju toetama nii haridus kui keele valdkonna arengukavas toodud eesmärke, aga keelevaldkonna arengukavas on nimetatud üleminek eestikeelsele õppele. Haridusvaldkonna arengukavas räägitakse eestikeelse õppe tõhustamisest ning sidusa Eesti arengukavas soodustatakse erineva emakeelega inimeste koosõppimist. Et mis on siis valitsuse kokkuleppe? Kas jäävad kehtima need 3 printsiipi või on tegemist siiski ühe eesmärgiga? Anneli Ott vastas, et haridus- ja teadusminister tuleb valitsusele koolisüsteemi arenguid ja plaane tutvustama novembris, aga kultuuriministeeriumi ja ministri poolt vaadates on keeleteemad loomulikult võtme oskustega inimeste integreerimisel ühiskonda. Ja tuli siis taaskord eesti keele majade juurde, mis tema hinnangul, nagu me ka täna siin eelnevalt kuulsime, on teinud väga head tööd ning sihtrühm erinevates kohtades on selle teenuse üles leidnud. Margit Sutrop viitas Eesti kogukondadele väljaspool Eestit ning murele, mis puudutab lastega peresid. Nimelt, kui lapsed ei ole saanud eestikeelset haridust Eesti haridussüsteemi osana, on perede tagasipöördumine küllalt keeruline. Varasemalt on räägitud e-riigi võimalustest läbida kooliprogramm ka digitaalsete võimaluste kaudu. Et kuidas sellega on? Ja sama küsimus on ka üle maailma asuvate Eesti majade funktsioonis, kus keeleõppe ei toimi tänapäevasel tasemel ja need majad on ka ei ole varustatud tänapäevaste keeletehnoloogia vahenditega. Nüüd vastas välisminister Eva-Maria Liimets, et siiski on tagasi pöörduvate laste puhul olnud hea meel näha, et ka Eesti oma haridussüsteem on läinud paindlikumaks ja selle eestvedajaks on olnud siis välisteenistuses tegutsenud perekonnad, diplomaadid, kes tulevad tagasi ja neil on teistsugune kogemus. Aga et kindlasti on oluline luua Eestis tugiisikute süsteem, kes aitavad kõigil tagasipöördujatel nii nendel kui ka nende lastel järjele saata. Ja minister lubas, et ta tõstatab selle küsimuse ka Haridus- ja Teadusministeeriumiga. Samuti nõustus ta, et tuleb tegeleda küsimusega, et Eesti majades mujal riikides tuleks tegeleda probleemiga, et seal oleks õpetajad ja et õpetataks tänapäevast eesti keelt.
Ja samas lisas siis ka minister Anneli Ott, et ta andis informatsiooni, mida siis kordame ikkagi veel üle, et eesti keele majades Eestis koolitati eelmisel aastal ligi 5000 inimest. Ning sellel aastal on plaan koolitada siis 3000-4000 inimest. Ja nende majade peamine sihtgrupp on tegelikult inimesed, kes on küll pikalt Eestis elanud, kuid ei ole piisaval määral keelt õppinud, ütleme siis keelt omandanud. Aga rõõmustav on tendents, et soovijate arv on pidevalt kasvanud. Ja julgen siin ka kinnitada, et ka mina leian, et selle osas, eesti keele majade osas Eestis peaks Kultuuriministeerium ja Haridus-Teadusministeerium tegema veel rohkem koostööd. Urve Tiidus küsis erinevate keeleõppe platvormide ning nende ühtlustamise kohta. Anneli Ott vastas, et tegelikult on veebiplatvorme palju ja on plaanis ühtlustada keeleõppe platvorme, et ei peaks inimesed, kes soovivad keelt õppida, mitme platvormi vahel seiklema. Aga et kuna keeletasemed on erinevad, siis on ka platvormid erineva tasemega ja küllap see mingil määral nii ka jääb. Mille peale Urve Tiidus lisas, et kas see oleks siis mõttekas luua üks populaarne platvorm ja sealt tekitada spetsiifilised lingid erinevatesse keeleõppe platvormidesse. Nüüd täiendas siis Piret Hartmann, et nii Haridus-Teadusministeeriumi, Siseministeeriumi kui ka Sotsiaalministeeriumi koostöös on loomisel nii-öelda uus keelevärav. Inimene siseneb sinna, sooritab tasemetesti, püstitab eesmärgi ja kõik erinevad võimalused eesti keelt õppida on keeleväravas siis olemas. Lisaks peaks ennast saama registreerida erinevatesse tegevustesse ning loodetakse, et aja jooksul hakkab siis portaal pakkuma ka muid lisavõimalusi, kultuuriklubi, keelekohvik, huviharidus ja nii edasi ja nii edasi. Ning huvitav teada, et sellega seoses tekib siis riigil parem ülevaade, kui palju inimesi õpib ja millal nad oma eesmärgi saavutavad. Siin tuli taas jutuks IT-teenused ja ka inimeste endi digioskused. Taas Eduard Odinets küsis, kuidas on rahvastikuregister seotud sidusa Eesti arengukavaga. Ja siin siseminister Jaani vastas, et kui on soov kogutavaid andmeid sihistada ning jõuda õigel ajal õigete inimesteni, siis peaks tegelikult rahvastikuregister olema iga arengukava vundamendiks. Rahvastikuregister ning selle toimingud on avalikud teenused, mis on seotud nii lõimumise, kogukondluse kui ka väliseestlusega. Ja Raivo Küüt täiendas, et arengukava koostamise alguses oli tegelikult rahvastik ja rahvastiku arvestus veel tugevamalt nii-öelda lingitud. Aga praeguseks on arengukavasse jäänud siis rahvastikuregister kui üks osa nutikast rahvastiku arvestusest. Ja et arengukava ei käsitle ainult rahvastikuregistrit, vaid rahvastiku toiminguid laiemalt. Eduard Odinets sõnas, et arengukavas on kasutusel kolm erinevat mõistet. Seda ta küsis ka ministri käest, välismaal elavad eestlased, eestlaskond, Eesti inimesed, aga kuna vastas välisminister Eva-Maria Liimets, keda täna siin ei ole, siis ma refereerin, et küsija poolt välja toodud kolm sihtrühma on kõik üleilmse eestluse programmi kontekstis olulised. Eestlased on rahvusliku identiteedi kandjad. Välismaal elab palju eestlasi, kes ei ole Eesti kodanikud, kuid sellest hoolimata osalevad nad aktiivselt oma koduriigi Eesti kogukonna ettevõtmistes ning edendavad eestlust selles piirkonnas. Ja vaatamata sellele, et nad ei ole välja võtnud Eesti kodakondsust, on nad Eesti riigile oluline sihtrühm. Minister lisas, et Eesti rahvuslik pilk on tänapäeval muutunud. Kui näiteks Kasahstani päritolu välismaal elav Eesti kodanik
soovib suhelda Eesti riigiga, siis meie jaoks on ta samaväärne ja oluline sihtrühm nagu iga teine Eesti kodanik. Oluline on, et Eesti inimestele on tagatud konsulaarteenused ning selles osas mingeid erisusi ei tehta. Aadu Must tõi meie arutelu uue teema ja küsis, kuidas suhtuda idadiasporaa eestlaste soovi tulla Eestisse õppima olukorras, kus on lõpetatud vene keele baasil eesti keele õppe. Välisminister vastas, et viisa andmine on tõepoolest komplitseeritud Gruusia okupeeritud ala inimestele, kes tulevad Abhaasia ja Eesti küladest. Vene keele baasil eesti keele õppijate arvukas on siiski sedavõrd väike, et vastav stipendiumi programm otsustati sulgeda. Ja kahjuks välisministeerium selles küsimuses kompetentsi ei ole ning koostöös haridus- ja teadusministeeriumiga tuleb leida alternatiivne lahendus ning seda ka poliitiliselt tähtsustada. Side ida kogukondadega on välisministeeriumi pilgu läbi keerulisem, kuid see ei tähenda, et neile tähelepanu ei pöörataks. Lähme edasi. Arko Mihkelson tundis huvi, et kuidas arengukava dokument fikseerib Eesti asendi muus maailmas ning kas autorite meelest on Eesti välismaa suhtes pigem avatud või teatud piire rakendav ühiskond. Ja Mihkelson küsis, kas topelt kodakondsuse võimaldamine oleks oluline sidusama globaalse eestlaskonna tekitamisel ning kas ka e-residentsuse programm arengukavas kajastub. Mihkelson viitas siin Eesti konservatiivsusele asüüli andmise küsimuses ning tundis huvi, kas arengukavas on mõeldud ka sellele, kuidas Eesti varjupaiga saanud inimesi paremini integreerida Eesti ühiskonda. Siseminister Kristian Jaani vastas, et Eesti kodakondsuse seadus välistab topeltkodakondsuse välja arvatud juhul, kui tegemist on sünnijärgse kodakondsusega. Ning minister kinnitas, et tervikvaate avamise diskussioon on igati tervitatav, kuid tegemist on äärmiselt keerulise valdkonnaga ja teemat käsitleb siiski ka siseturvalisuse arengukava. Eva-Maria Liimets sõnas, et üleilmse eestluse programmis on punkt parandada ja tugevdada teenuseid e-residendi kaardi omanikele. Eesti huvi on e-residendid kaasata Eesti inforuumi ning tugevdada nende sidet Eestiga, sest e-residendid on nii-öelda Eesti saadikud. Kui neil on hea kogemus ja hea sõna Eesti kohta mujal öelda, siis on nad nagu kultuuridiplomaadid Eesti riigi jaoks. Heidi Purga viitas kultuuriintegratsiooni tähtsusele ning küsis Narva Vaba Lava ja kultuuriministeeriumi läbirääkimiste ning kultuuriministeeriumi uute ettepanekute kohta. Ja kultuuriminister vastas, et tegemist on tõepoolest päevakajalise teemaga ja läbirääkimised probleemide lahendamiseks on olnud tema ametisse astumise alates ning juba 21. aasta algusest on täiendavad rahalised vajadused Vaba Lava poolt ministeeriumile esitatud. Ning ministeerium on siis otsinud võimalusi, kuidas ühele teatrile teha erisust olukorras, kus tegelikult kogu kultuurisektor on üldiselt raskes seisus. Minister sõnas, et ta on mitmel korral rääkinud Narva Vaba Lavast ka kohaliku omavalitsusega, kellele on tehtud ettepanek ühise sihtasutuse loomiseks ning need läbirääkimised jätkuvad. Ja seda teemat jätkas siis siinkõneleja, kes esitas arvamuse, et Vaba Lava toetamine on tegelikult ka oluline integratsiooni, ütleme siis, instrument. Suur tänu, olen nõus vastama teie täiendavatele küsimustele. Aitäh ja küsimusi tõepoolest on. Kõigepealt Tarmo Kruusimäe, palun. Tänan, hea aseesimees ja ettekandja. Mulle ei jäänud täpselt see erivoliniku täpne nimetus seal meelde, küll aga ta
hõlmab ikkagi mingil määral sellist äridiplomaatiat või noh, ütleme kaasamist sellises vormis, mis on võib-olla pigem suund kunagi, ütleme siis meil see välis kaubandusministri portfeli ettevalmistamiseks võimalus võib olla. Aga ma küsiksin just seda, et kui me räägime siin mitmekesisusest, siis praegusel hetkel on kaasatud ülemaailmse eestluse all ikkagi suuremad kogukonnad. Ja see tähendab seda, et väiksemad, või ütleme, Euroopa riikides, aga arvuliselt väiksemad seltsid, neid on jäetud laua äärest kõrvale ja nad tunnevad ennast kehvasti. Et ma küsiksingi võib-olla seda, et arutelu ei ole, aga mis te ise arvate, et kumb oleks praegusel hetkel oluline, kas kaasata kõik need väiksed pisiksed pudinad ära või minna nüüd seda väliskaubanduse teedet aitame ja nõustame äriühingud, aitäh. Suur tänu selle küsimuse eest. Ma pean tunnistama, et ma ei saanud hästi aru, kelle nimidele ei jäänud meelde. Ja teiseks, see küsimus on minu mõelest pigem parem esitada välisministrile, et kuivõrd te osalesite ka ise sellel istungil, siis nii detailset arutelu meil ei toimunud ja te ise ka nagu selle suunalist probleemi ei esitanud. Aitäh. Peeter Ernits, palun. Hea juhataja ja ettekandja. Kas te arutasite komisjonis, et miks jäeti selle suurepärase arengukava arutelust välja kolm maakonda? Võrumaa, Põlvamaa ja Valgamaa. Isegi Hiiumaale peeti vajalikuks hiidlaste osalust. Aga kas see tähendab seda, et arutasite seda, et see piirkond on nii lootusetu, et ei ole mõtet nendega üldse arutada või? Või oli mingi muu põhjus? Aitäh. Suur tänu selle küsimuse ja selle väga olulise vihje eest. Aga paraku kõik me, kes me seal istungil osalesime ja ohtralt küsimusi esitasime, seda ei märganud ja selle kohta ka küsimust ei esitanud. Aitäh. Paul Puustusmaa, palun. Suur tänu. Hea ettekandja, et ma ministri hinnangul sain aru, et selle kava elluviimine läheb maksma umbes 200 miljonit. Ja millest aga ma ei saanud vastust, ma ei saanud sellele vastust, et kas sellega kaasneb ka täiendavate töökohtade ja ministeeriumite ametkondade loomine, noh näiteks sotsiaalse sidususe ministeerium või muu taoline. Aitäh. Suur aitäh. Ei, sellist arvamust. Me istungi saalis selle kahe intensiivse tunni jooksul, et sidusa Eesti arengukava täitmine tähendaks veel ka täiendavaid töökohti. Seda mõtet kuulda ei olnud, aga ma ei taha siin olla selleks garantiks, et seda kunagi ei tehta. Aitäh. Suur aitäh, Signe Kivi. Rohkem küsimusi ei ole. Vabandust. Jõudis siiski üks tulla veel. Henn Põlluaas, palun. Aitäh. Siin mainitakse ära küll arengukavas, et tegemist on rahvusriigiga ja kõik on väga ilus, aga kui vaatame ala eesmärki ja tegevussuundasi, siis on toodud siia 6 tegevussuunda ja eesti keele oskus ja kultuuriruumiga sideme suurendamine on nendest 6 alles 5. kohal olulisuses. Ja kui vaatame siin teisi olulisi tegevussuundi, siis tuuakse siin välja, et toetame meediakanaleid vene- ja ingliskeelse sisu arendamisel, tagame ametliku kvaliteetse info kättesaadavuse inglise ja vene keeles ja nii edasi. Nii et tegelikult see eesti keele oskus ja ühtse keele ja kultuuriruumi loomine on ju tegelikult täiesti mitte oluliseks peetud, et kuhu me siis selle arengukava ka liigume. Et see ei täida sugugi neid eesmärki, mida siin alguses välja tuuakse. Aitäh. Suur aitäh. Ma saan aru, et tegemist oli teie arvamusega ja see õigus on igal Riigikogu liikmel. Et mina püüdsin
oma ettekandes välja tuua kõik erinevad küsimuste valdkonnad ja ma pean tunnistama, et keeleõppega seonduvaid oli ju tegelikult kõige rohkem. Keeleõppe ja lõimumisega seotud küsimusi. Tänan. Nii, ja nüüd tundub ikkagi, et küsimused on otsa saanud. Aitäh, Signe Kivile. Ja saame minna läbirääkimiste juurde. Sõna saavad võtta Riigikogu liikmed, komisjonide ja fraktsioonide esindajad. 5 minutit või lisaajaga kokku koos 3 minutise lisaajaga 8 minutit. Ja kõige esimesena Jüri Jaanson, palun. Suur tänu, head kolleegid. Ma kõigepealt märkuse või remargi korras ütlen, et ma ei esindasin fraktsiooni, vaid ise ennast. Ja oluline, mis ma siin tahan öelda, on see kõigepealt, et see arengukava olemas on, et selles suhtes ministeeriumile suur tänu. Nüüd sisust nii palju siit eesmärki, see sidusa Eesti arengukava eesmärk on muuta järgmisel kümnendil Eesti senisest sidumatamaks ja kaasavamaks ühiskonnaks. Just kohanemise ja lõimumise kodanikuühiskonna vaatest. Ja siin on siis välja toodud, millised erinevad poliitikad on siin olulised. Nüüd sidusus algab kaasamises. Kaasamine ja ühtluskuuluvus määrab selle, kas mingi ühiskond või kas ühiskond või kogukond on sidus või ta ei ole seda. Ja siin võib tuua mitmeid näiteid. Aga üks inimeste grupp, kellest kahjuks väga juttu ei ole, läbi ligipääsetavuse, see on erivajadustega inimesed. Erivajadustega inimesed on nii siis puudega inimesed, aga on ka eakad inimesed, kelle arv meil kogu aeg suureneb ja kelle erivajadustega tegelikult tuleb arvestada. Ma saan siin tuua erinevaid näiteid, kas või praeguse valimiskampanja raameski, aga varasemalt näiteks üsna palju puudega inimesi ja erivastutega inimesi on mulle öelnud, nemad valima ei lähe. Miks nad ei lähe? Nad vastavad, et mis me siis võidame? Mis meil selles? Me oleme siin ülearused, me oleme siin tühi koht, mida me siin valime. See on nüüd väga kurb pidevalt kuulda sellist asja. Ja see ongi see, et neid ei kaasata, sest ka nendele peab... Nemad peavad ju vastuse saama riigi poolt küsimusele, kas või see sama arengukava kaudu. Aga mille poolest nüüd elu läheb paremaks? Miks moodi nad saavad kasutada kasu sellest? Et kas siis, ütleme, võtame telemeed ja võtame etendusasutused, võtame kuhugi kohal näitustele jõudmine, muuseumites käimise, ühiskonna arutelud, tööturg. Ja kuidas nad saavad ligi sellele? Et see on nüüd hästi suur probleem. Või toon teise näide. Äädemeste vallas on seal head liivaluited. Sinna ehitati tervituut ühte kohta, kust peaks läbi minema ka 85-aastane inimene. Ja kui ta nüüd kirjutas valla valitsusele, et ta ei suuda seal luiteid ületada, kitsas tee, nagu mis tal on seal pandud, mis valavalitsus vastab talle, et tulevikus võime sinna treppi ehitada või võib ehitada. 85-aastane inimesel, see ei ole kaasamine, hea küll. Ja kogu selle asja juures on siis minu jaoks oli ausatudes üllatav see, et kui ma nüüd vaatasin läbi, kes on siin kaasatud asutused, siis puudu on Eesti puuetega inimeste katusorganisatsioon Eesti puuetega inimeste koda. See on pikk nimekirja, aga neid kahjuks ei ole. Et selles suhtes ma juhiks küll ministeeriumi tähelepanu, et tõepoolest ligipääsetavus on meil praegu ühiskonnas oluline arenev teema ja Eesti puuetega inimeste koda katus
puuetega inimeste katusorganisatsioonina on hästi oluline sisendi andja. Et palun edaspidi kindlasti neid kaasata, ükskõik millistes kultuuri või nendes valdkondades. Aga mul muud palju siin öelda ei ole, et tervikuna on, kordan veel kord, et see oluline on, see arengukava on olemas, siin on erinevaid valdkondi käsitletud, aga siin ei ole kõike käsitletud, siin on arengukava peab olema ühtne terviklik vaade, mis moodi järgmise 9 või 10 aasta jooksul mingid asjad lähevad paremaks. Vaatame aega, küsin natuke juurde. Kui palju? Noh, 3 tundi näiteks. 3 tundi ei saa, 3 minutit saab. 3 minutit lisaaega, palun. Selles suhtes ma väga soovin jõudu ministrile, ministeriumile, et dokumente saab paremaks teha. Ma loodan, et nendest sisenditest siit on kasu ja jõudu tööle. Aitäh. Suur tänu. Järgmisena Jaak Valge, palun. Ja 3 minutit lisaaega kohe ka. Aitäh, lugupeetud kuulajad. Kui seal kultuurikomisjonis otsustati, et kas see arengukava saata tänaseks päevaks täiskogusse, siis mina olin vastu. Ja olin vastu sellepärast, et see on tegelikult ainus võimalus meil parlamendis üleüldse arengukavade menetlusprotsessi mõjutada. Ja mingil moel ka siis sisu mõjutada, sest juhul kui need komisjonid arengukavasid edasi ei saadaks, siis tähendaks see, et sisu tuleks ikkagi arutus alla võtta ja ametnikud peaksid ka seda siis vastavalt täiendama. Aga kahjuks jah, meie komisjonid seda võimalust kasutanud ei ole. Nüüd ma ikkagi alustan sellega, et arengukavade menetlusprotsess pole üldse parlamentaarsele riigile kohane, sest kodanike poolt valitud riigikogu saab seda arutada ja teha ettepanekuid, aga mitte rohkem ja niimoodi siis mitte see seadusandlik võim, ehk meie ei anna ametnikele suuniseid, vaid ametnikud annavad ikkagi meile suuniseid, kuna siis me peame oma edasistes otsustes arengukavasid arvesse võtma. Ja arengukavadeks ole kinnitav valitsus ja ka muudatusi võib teha valitsus. Ja nüüd lähen siis sisu juurde. Meie ühiskonna või Eesti ühiskonna sidususe suurimas probleemiks on ikkagi põlis- ja välispäritolu rahvastiku eraldatus. Ja mis tuleb siis meie välispäritolu rahvastiku proportsioonist, mis tuleneb omakorda meie ajaloost. Ja algselt oligi siis see arengukava suunatud selgemalt lõimumisele, ka siis pealkirjas oli termin lõimumine, nüüd enam mitte. Noh, kaudselt võib see siis tähendada, et välispäritolu rahvastiku lõimumisest Eesti ühiskond on loobutud. Või siis on midagi ümber defineeritud, näiteks Eesti ühiskond. Iga tahes on selles kõnealuses arengukavas see põhiprobleem siis hägustunud 3 alaeesmärgi vahel ja lisaks on toodud ka siis 4. alaeesmärk, mis on ausalt öeldes siin kohal üsna naeruväärne või vähemalt siis kohatu, see on rahvastikuregistri täiendamine. Et vaadake, et see on ju üldine tehniline vahend ja toonitan just vahend, mitte eesmärk. Ja see on nii elementaarne, et arengukavadesse pole seda üldse vaja, sest kuidas saaks üldse poliitikat teha, kui me rahvastikuandmeid ei tea. Nii, aga edasi ma siis siirdun nüüd ise põhiküsimuse juurde. Noh, ma usun, et mina ja küllab ka paljud teised on sellesse lõimumisse puutuvate pealiskaudsete ja liigoptimistlike järelduste osas üsna tundlikuks muutunud. Noh, ma mäletan ikka päris hästi neid Iiris Petta ja Ivi Proosi ja Marju Lauristini integratsioonikontseptsioone, mille elu täiega ümber lükkaks. Vaadake, et pronksiöö ajaks pidi see integratsioonipoliitika andma juba väga häid tulemus ja sidus Eesti pidi olema kohe-kohe tulemas, paraku seda ei olnud. Niisiis praeguses arengukavas pole aga mitte ainult põhiprobleem hägustatud.
Ja ma kindlasti pole kuidagi nõus ka arengukava eeldustega. Noh, nimelt, et Eesti rahvastik vananeb ja kahaneb, nagu arengukavas kinnitatud, no olgu, trend võib-olla on, aga statistika andmetel 145 000 inimese võrra 2080. aastaks. Arengukavas nimelt kinnitatakse statistika ameti andmetel. Noh, ma ütlen teile, et statistika ametil selliseid andmeid ei saa olla, sellepärast, et seal pendlimehi ma oletan tööle peeta. Ja tegemist on ikkagi ühe prognoosiga paljudest, mille määravad lähteandmed. Lähteandmed määravad. Ja see on üks paljudest prognoosideks. Edasi on veel siis ka eeldusteks, et rändevood Euroopasse ebastabiilsetest lähipiirkondadest ja Aafrikast suurenevad. Edasi on siis eelduseks, et mitmekultuurilisus, ühiskonna heterogeensus jätkuvalt suureneb. Ja nii edasi, edasi. No mina tõesti ei tea, et kus need eeldused võetud on, et need ju sõltuvad poliitikast, vabandust. Ühe poliitikaga täitub selline tulevik ja teise poliitikaga ei täitu. Ja vähemalt minul pole küll sellist ettenägemisvõimet, nagu siis arengukava autoritel, et see poliitika just niisuguseks kujuneb. No ja selliseid kohti, mis siis näitavad koostajate asjatundmatust, on siin küll ja küll ja veel. No näiteks lühiajaliste töötajate registreeringute arv, mis sel aastal on üle 3 korra suurem kui siis arengukavas toodud. Nii, nüüd seda põhiprobleemi, mis meie ühiskonna sidususe määrab, pole üritatudki mingil moel siis andmetega konkretiseerida. Ja selle asemel on kasutatud, nagu muide ka lõimumismonitooringus, siis peamiselt arvamusküsitlusi. Aga arvamusküsitlustes saadud info on siis väga suhteline. Noh, sotsiaalteadustes peetakse seda siis kõige vähem usaldusväeseks. Noh, see sõltub väga paljudest asjaoludest. Ja mis oluline, aga ütleme, et arengukava või arengukava täitmise monitoorimisel jätab võimalusi järgmisel korral nagu teisiti küsida. Ja eriti, kui on need sõnastatud nii laiali valguvalt, nagu arengukavas on. Ja jälle, pealegi on sellest 17 mõõdikust 5 üldse puudu. Ja no, jälle pean ütlema, et see arengukava pole küps isegi oma selles süsteemis. Sellepärast, et, no, et ja kuidas moodi me siis praegu nagu arutame? Tegelikult me arutame ju selle põrsa üle, mis on meil kotis. Me ju ei tea seda, missuguse kiirusega kuhu poole suundutakse. Nii, hoopis selgemaid tulemusi siis sidususe või lõimumise edukuse analüüsil annaks aga käitumise võrdlemine. Noh, võrrelda tulekski siis põlis- ja välispäritolu rahvastiku kriminogeensust, tööpuudust, nende seas siis HIV-viiruse levikut, näiteks kangete narkootikumide tarvitamist, noh, keskmist eluiga ja nii edasi, nii edasi. On väga selgeid parameetreid, noh, mille alusel saab siis vaadata, et kuivõrd lõimunud ühiskond on. Ja vaadata nende muutumist ajas ja võt siis saab otsustada, et kas me liigume, noh, sidususe suunas või mitte, et selliste udu parameetritega seda me tegelikult ei tee kindlaks. Nii, ja kõige olulisemaks selle arengukava puudujäägeks on siis immigratsiooni mitte arvestamine. Kui ikkagi immigratsioon jätkub sellises mahus, nagu siis viimasel 2 aastal, siis tuleb ausalt öelda, et loobume lihtsalt siduse ühiskonna kujundamisest. Või siis tuleks see sidusus ja Eesti ühiskond hoopis ümber defineerida, noh, nii nagu ka siis uus vasakupoolsed paljude mõistetega teha üritavad. Ja kokkuvõttes, mina ei tea, mida see arengukava Eestis paremaks teeb või kus koha peal meile siis neid konkreetsemaid sihte seab. Küll aga teatavasti tuleb siis eurorahade taotlemisel arengukavale viidata ja kasulik on see siis ühelt poolt kirjutada võimalikult uduselt valmis, ja teisalt rõhuda nende väärtustele, mida siis arvatakse Brüsseli bürokraatidele meeldivat. Ja nii on need arengukavad sellisel kujul tegelikult Euroopa Liidu institutsioonide kaudseteks instrumentideks meie ametnikkonna juhtimisel. Aitäh! Aitäh! Marko Šorin, palun! Lisaaega, 3 minutit lisaaega, palun. Tänan. Lugupeetud istungi juhataja, head Riigikogu liikmed, austatud minister. Esmalt ma tahangi tänada kultuuriminister Anneli Otti põhjaliku ülevaate eest. Mul on siiras hea meel,
et valminud on Eesti jaoks niivõrd oluline ja põhjalik dokument, mis loodetavasti ka aktiivset kasutamist leiab. Sidusa Eesti arengukavas käsitletavate teemade edendamiseks oli varasemalt meil mitu arengudokumenti. Nüüd on need siin ilusti koos. Juba arengukava väljatöötamise protsess on iseenesest väärtus omaette ning sisendit annab see just põllult saada oleva informatsiooni põhjal. Isegi parimad meist ei saa teada, mis toimub lähima 5, veel vähem 9 või 10 aasta pärast, küll võime ära markeerida trendid, mis meid suure tõenäosusega ees ootavad. Keskerakonna fraktsiooni nimel soovin antud arengukava kontekstis tähelepanu pöörata kohanemis- ja lõimumispoliitikale. Enne kitsaskohtade lahendamist on oluline mõista, mida peetakse silmas kohanemise ja lõimumise all. Esmase kohanemise all peetakse silmas iseseisvat toimetulekut ja aktiivset osalust ühiskonna elus. Ajaliselt on see piiritletud kuni 5 aastaga. Pikaajaline lõimumine on aga protsess, mille käigus kujuneb riigi identiteet ning tihedamad suhted kogukonna ja kohaliku elanikkonnaga. See tähendab, et eri keele ja kultuuritaustaga inimesed kannavad Eesti identiteeti, osalevad aktiivselt ühiskonna elus, jagavad demokraatlikke väärtusi ja ühist kultuuri ning tunnevad ühte kuuluvust. Ka spordivõistlustel elavad kaasa just meie sportlastele. Selleks tuleb luua võrdsed võimalused edukaks iseseisvaks toimetulekuks ja heaoluks kõigile Eestis elavatele inimestele. Mul on hea meel tõdeda, et riik on antud valdkonda panustanud ning me näeme edusamme. Lõimuv Eesti 2020 lõpparuanne kinnitab, et areng selles valdkonnas on stabiilne. Eesti ühiskonna lõimumine on olnud järjepidev ja positiivse trendiga. Sallivust ja avatust on ühiskonnas rohkem ning eri rahvusest inimeste riigi identiteet on tugev. Oluline on märkida, et Eestis on leitud mõistlik tasakaal teisest rahvusest inimeste identiteedi ning eesti keele ja kultuuri vahel. Positiivse tulemuse saavutamiseks ei saa siin sundi kasutada. Eestis läbiviidud uuringud näitavad, et kui rahvusvähemuste esindajad peaksid Eestis elamiseks oma päritolu keelest ja identiteedist loobuma, on nende riigi identiteet oluliselt nõrgem kui mitmekultuurilises olukorras, kus enamusrühma liikmed toetasid nende keele ja kultuuri säilimist. Eesti lõimumispoliitika eesmärgiks on ühistunde loomine ning lõimumine Eesti kultuuriruumi pinnalt. Meil on kokku 90 erinevat lõimumis- ning kohanemisteenust. Usun, et keegi ei kahtle selles, et Eesti riik peab kõikidele soovijatele tagama võimaluse õppida tasuta eesti keelt. Seda ülesannet täidavad 2018. aastast tegutsevad eesti keele majad Tallinnas ja Narvas, kus korraldatakse tasuta riigikeele kursusi ning tegevusi, mis võimaldavad eesti keelt kasutada ja laiendada suhtluskeskkonda keeleoskuse säilitamiseks. Tuntud on ka mõningad nii-öelda keelekohvikud või kooskäimise klubid, näiteks kui, nagu Pärnus. Ka aktiivse eesti keele oskusega inimeste arv näitab tõusutrendi. Kui 2011. aastal oli näitaja 36%, siis eelmisel aastal 41%. See näitab, et riigipoolsed pingutused kannavad vilja, kuigi tuleb tunnistada, kasvutempo võiks olla veel kiirem. Mitmed näitajad annavad aimu, et järjest suurem hulk Eestis elavaid inimesi tunnevad tugevat sidet meie riigiga. Valdav osa nii eestlastest kui ka teistest rahvustest elanikest oli keskmise või tugeva riigi identiteedi kandjad. Vähenenud on tööturu lõhed eestlaste ja teisest rahvusest inimeste vahel. Samuti on kahanenud määratlemata kodakondsused ka isikute arv ja suurenenud on Eesti kodanike arv. Ja 72% kohanemiskoolituse läbinud uus sisserändajastest hindasid, et nende konkurentsivõime ühiskonnas toimetulemuseks on paranenud. Need faktid annavad aimu, et Eesti riigi kohanemis- ja lõimumispoliitika kannab vilja ning me liigume järjest sidusama ühiskonna poole. Kasutan siin kohal võimalust ja kinnitan ja leian, et see vajab üle rõhutamist. Eesti on kestlik rahvusriik, kus kõigil on hea elada. Ma tänan teid tähelepanu eest. Aitäh!
Palun järgmiseks Eduard Odinets. Kolm minutit lisaaega. Aitäh, härra eesistuja, lugupeetud kolleegid, austatud kultuuriminister. Alustan tänusõnadest, et väga suur töö on tehtud. Väga arukas, selge ja nagu siin juba sai mainitud, hästi illustreeritud ja loetav, ligendatud dokument. Ja põhimõtteliselt ka need eesmärgid, mida see arengukava välja toob, on selged, arusaadavad ja nendega võib ainult nõus olla. Aga nagu ka eile kultuuri arengukava arutelul, ka siin tuleb nentida, et oluliselt ei ole ilmselt eesmärgid, sest nendega me oleme suuremas osas nõus, vaid olulisemad on need teed, kuidas nende eesmärkide poole liigutakse. Ja ilmselt siin on meil erinevad ideoloogilised lähenemised erinevatel poolt selles saalis. Aga ma usun, et kõigil on oluline, et Eesti ühiskond on sidus ja ühtehoidav. Kuidas me sinna jõuame? See on nüüd see küsimus, kus paraku Riigikogul, nagu siin ka juba öeldud, on käed lühikesed ja seda otsustavad juba teised inimesed, mitte Eesti Vabariigi parlament. Aga veel kord tänan kõiki selle arengukava koostajaid. See protsess oli pikk, protsess oli keeruline. Oleme kuulnud ka kultuurikomisjoni istungil, kuidas esialgu oli üks arengukava, siis muutus ta teiseks ja lõpuks isegi kolmandaks. Aga tulemus on hea ja kaasamisprotsess oli väga oluline ja väga, väga tõhus ja selle eest tuleb koostajaid ka tänada. Et sotsiaaldemokraadid, kelle nimel ma täna siin kõnelen, kindlasti toetavad üldeesmärki, et Eesti riik on kestlik, Eesti riik on rahvusriik ja Eesti riik on maa, kus kõigel on hea elada. Ja nagu ma ütlesin, ühte hoidmine ja sidus ühiskond on need märksõnad, millest me tahaksime rääkida. Mõned märksõnad, millele tähaksin võib-olla rohkem tähelepanu pöörata. Selle arengukava kolm suunda või kolm komponenti või kolm valdkonda, mida see katab. Lõimumine ja kohanemine on esimene, selle seos sidususega, sidusa ühiskonnaga ja selle üldeesmärgiga on täiesti arusaadav ja täiesti mõistlik. Teine pool on kodanikuühiskonna arendamine, no ka selle seos sidusa Eestiga on aimatav, on selge ja kui me vaatame arengukava üldeesmärki, siis on ka täiesti sees kogukondade võimestamine, kogukondade sidustamine ja kõik sellised asjad sobivad siia konteksti. Kolmas suund aga rahvastikuregistri arendamine ja sinna panustamine, no see tundub küll, ma ei tea, kas see on nüüd pintsak varuka külge õmblemine või vastupidi, aga igal juhul ei tundu ta siia väga sobivad. Ei oma eesmärkide poolest, ei oma, oma ülesehituse pärast ja nende teemade pärast, miks ta siin on. Ma küsisin seda ka kultuurikomisjonis siseministri käest, no see vastus oli väga loominguline. No aru saadav, et igat valdkonda saab siduda iga ühe ükskõik millese valdkonnaga, aga see rahvastikuregistri teema tundub siin täiesti ebaloogiline ja võib olla kusagil keegi valitsuse tasandil, ministeriumide tasandil saab siin midagi veel parata ja see sobiks palju rohkem mingi e-ühiskonna arengukavasse, või mingisse muude dokumenti. Eraldi tahaks rõhutada hariduse valdkonda ja hariduse olulisust selle arengukava kontekstis. Olen seda küsinud ka kultuurikomisjonis ja olen küsinud ka täna. Tahaks võib-olla rohkem sellel teemal debateerida ja seda teemat arutada, aga paraku, nagu me teame, üks küsimus siin saalis ja rohkem meil seda arutelu eriti ei ole. Et ometigi on haridusvaldkond see, mis on baasvaldkond, millest algab kogu meie ühiskonna sidusus, algab lõimumine ja algab tegelikult ka kohanemine. Et
Ja ilma asjata ei soovinud ma täpsustada ministrilt, et mis on ikkagi haridusvaldkonna eesmärk sidusa Eesti arengukava kontekstis. Sest aina rohkem tundub, et nii palju kui arengukavu, nii palju on ka hariduslike eesmärke. Et nii nagu täna sai juba tsiteeritud, et Eesti keele arengukava seab ühte eesmärki, Eesti haridusvaldkonna arengukava teist eesmärk ja kui me vaatame sidusad Eestid, siis siin on hoopis kolmas asi. Ja ma ei saanud väga hästi ministri sõnadest, et see arengukava seda teemat ei puuduta, puudutab väga otseselt ja räägib väga otseselt koos õppimisest ja erinevate emakeelega, erineva kultuuri taustaga inimeste koos õppimisest. See tähendab, et haridustemaatika on siin täiesti sees. Küll aga seab eesmärgiks hoopis muu asja, mida seavad keele arengukava ja hariduse arengukava. Loodetavasti jällegi keegi kusagil ilmselt valitsuse tasandil suudab kunagi ikkagi siiski kokku leppida, mis on meie ühine eesmärk haridusvaldkonnas küsimuses, mis puudutab muukeelseid õppelasi, eestikeelsed õpped, eesti keele õpped ja koos õppimist. Nagu sai juba öeldud, sotsiaaldemokraadid loomulikult toetavad koos õppiva kooli mudelit ja kõike, mis sellega seotud on. Tore näha selles arengukavas inforuumi teemasid, väga oluline küsimus ja loodetavasti suudab kultuuriminister ka tagada sellele teemale piisavalt rahalist ressurssi, et nii venekeelsed kui inglisekeelsed kanalid kui ka riiklik kommunikatsioon oleks tasemel ja jõuaks kõikide inimestene ja kõik me viibiksime ühises inforuumis sõltumata emakeelest ja kultuuritaustast. Tööturu teemad on väga olulised. Loodetavasti koostöös sotsiaalministeeriumiga suudetakse ka siin leida piisavalt võimalusi, et need lõhed, mis on muukeelsete inimeste ja eestikeelsete inimeste vahel tööturul, nii tööhõive kui ka palkade osas väheneks ja jõulisemalt. See on üks kõige nõrgemaid kohti võib-olla isegi kogu selles süsteemis. Kohalike omavalitsuste teema on väga oluline ja ülimne eestlus on loomulikult siin on tähtsal kohal, kuigi terminoloogiaga on siin pisut segased lood, ei saagi aru, kellest räägitakse Eesti inimestest, eestlastest, Eesti päritolu inimestest, kes nad ikkagi on, et seda tuleks kindlasti täpsustada, kas mõistetes või tekstis endas. Ja kodanikuühiskond, kolmas sektor, väga hästi kirjutatud, kohe näha, et kunagi oli see eraldiseisev arengukava, nüüd on ta siia toodud, aga väga hästi sidustatud ka teiste valdkondadega ja ka lõimumisega ja kohanemisega. Igal juhul sotsiaaldemokraatide fraktsiooni nimel tänan koostajaid selle põhjaliku dokumendi eest, ja kui teil on vaja meie nõu või mingid küsimusi jääb õhku, siis pöörduge, aitame hea meelega. Aitäh! Aitäh! Heiki Hepner, palun! Aitäh, hea istung juhataja! Austatud kolleegid! Sidusa Eesti arengukava eesmärk on muuta Eesti järgmisel kümnendil senisest siduvamaks ja kaasavamaks ühiskonnaks. Isamaa fraktsioon, kelle nimel ma hetkel kõnelen, on sellega täielikult nõus. Arengukava üldeesmärk on lahti mõtestatud nii. Eesti on kestlik rahvusriik, kus kõigil on hea elada. Eesti inimesed on koostöömeelsed, jagavad ühist kultuuriruumi, väärtustavad Eesti riiki ja tunnevad ühtekuuluvust, sõltumata emakeelest, kultuuri taustast või elukohast. Mitmekesis Eestis jagavad kõik inimesed demokraatlike väärtusi ja kannavad ühist identiteeti. Riigi tegevus on inimesekeskne ja toetab kogukondade arengud. Kõik inimesed tunnevad, et nad on väärtustatud ja kaasatud. Eesti inimesed soovivad oma elu Eestiga siduda. See on suurepärane sissejuhatus ja pole põhjust kahelda vast, et kõik 101 Riigikogu liiget tegelikult seda soovivad. Aga vaatame, kuidas see arengukava siis tegelikult aitab sellele üldeesmärgile, sellele suurepärasele
sissejuhatusele kaasa. Et eelpool toodud saavutada, oleks tegelikult vaja liikuda õmblusteta ühiskonna poole. Aga enne õmblusteta ühiskonda on vaja need tükid tegelikult kokku õmmelda, kokku kasvatada, kokku liita ja alles siis saame alustada õmbluste kadumisele. Paraku peab ütlema, et see arengukava oma mitte konkreetsuses, piisavas ebatäpsuses ja ka kui soovite, siis teravuse puuduses ei ole piisav jõud sellise ühiskonna poole liikumisel ja ma arvan, et siin tuleb veel valitsusel kõvasti tööd teha. No vaatame võib-olla natukene vormilist poolt. Olen ikka küsinud siin ka mõõdikute kohta. Tõepoolest arengukavas 18 mõõdikut, 12 neist on andmetega sisustatud. See teeb juba tubli 2/3. Eile oli alla poole, nii et võiks ütelda, et edasiminek on suurepärane, aga minu jaoks on see ikkagi ebarahuldav. See lihtsalt näitab, et meil puudub piisav konkreetsus ja piisav soov, piisav teravus. Hea kolleeg Eduard Odinets siin juba puudutas kohanemist ja lõimuvat Eestit, tõi võrdluse eesti keele arengukavast, hariduse arengukavast ja kui me paneme nüüd siin siduva Eesti arengukava, siis me tõlgendame eesti keele omandamist erinevalt. Selle asemel, et otseselt ütelda eestikeelsele haridusele tuleb üle minna, püstitada see teema serviti, me räägime, et tuleb alustada alusharidusest, mis annab piisava keeleoskuse ja nii edasi ja nii edasi. Konkreetsus. Konkreetsus on tegelikult puudu. See on probleem. Kui me vaatame üleilmastult Eestist, üleilmne eestlus on kindlasti küsimus, mis väärib põhjalikku arutamist. Aga ka siin me tegelikult näeme, et oleks vaja suuremat konkreetsust. Me näeme, et me soovime, et 76% kasvaks Eesti ühiskonda kaasatud välismaal elavate eestlaste arv 85%. Palun lisaaega. Kolm minutit lisaaega, palun. Kuid me ei püstita tegelikult väga konkreetset eesmärki, kuidas me siiski need meie kaasmaalased Eestisse saame. Kui suur see arv võiks olla, et see pingutus oleks maksimaalne. Tõesti, üks selline tuumakas osa selles arengukavas on ja selles osas tuleb kindlasti kiita, on kogukondlik Eesti. Siin on mitmed teemad, millest praegust ei jõua pikalt rääkida ja mis on üsna hästi avatud ja millega tuleb olla nõus ja rahul. Aga markeerin ära võib-olla kõige olulisema kitsaskoha. See on eelarve maht. Meil on sellele valdkonnal ette nähtud 3 miljonit eurot, natuke alla 3 miljoni euro aastas. See on ilmselgelt liiga vähe. Kui me vaatame ainuüksi riigi panust ajalooliste riikliku kaitsel olevate pühakodadele, siis see summa võiks olla kuluda ainult sellele ja muu valdkonna jääks katmata. Tõesti, see nutikas rahvastiku arvestus, see osa selles arengukavas tundub kunstlik. Aga kuidas juba siin on, siis ju võiks ta olla ka tegelikult konkreetne. Märksa konkreetse. Ja ta võiks ka siis haarata ju kas või rahvastiku loendust, kuidas
me seda e-riigina korraldame, Eesti kui digiriik, tõesti õigem oleks ta ehk mingis digivaldkonna arengukavas. Aga ka siin ma näen, et tegelikult sellist ettevaatlikust, mitte konkreetsust. No toon ühe näite. Rahvastikuregistris olevate elukoha andmete tegelikusele vastavate andmete osakaal on praegu 75% ja ta võiks siis kasvada üle 75%. Aga kui palju? Ja miks üldse 25% inimestest ei ole kantud rahvastikuregistrisse nende elukoha järgi? No tõesti, ilmselt ei ole see võib-olla selle arenguava küsimus, aga kui me juba selle siia sisse toome, siis peaksime tegelikult looma tervik pildi. Sidus ühtehoidev ühiskond on meie kõigi Eesti. Ja tegelikult selle nimel peame pingutama me kõik. See olgas ka Vabariigi valitsus. Tänan kõik, kes on selle arengukava koostamise panustanud, kuid tegelikult see töö on veel pooleli. Ja sellepärast soovin jõudu selle töö jätkamiseks. Rohkem täpsust, rohkem konkreetsust ja kui soovite, rohkem teravust, rohkem serviti. Aitäh! Tarmo Kruusimäe, palun! Tänan, hea aseesimees, hea minister, head töökaaslased, need, kes te kuulate praegu sel hetkel kabinetis, sest ma tean, et kabinetis on alati kordades parem kuulata, aga mitte sellest ei tahtma rääkida. Selleks, et kõik ausalt ära rääkida, pean ma alustama sellest, nii alustas vist Agu Sihvka annab aru, ehk siis tuletaksin meelde, et 2019. aastal moodustati valitsus enne seda, aga olid Riigikogu valimised ja koostati erinevaid programme. Ja minul kui Isamaa rahvuslaste ühenduse esimehe õlule oli antud mitmedki peatükkide koostamine, milleks oli siis ka rahvuslus, milleks oli ka väliseesti kogukond, mida me keeleliselt nimetasime ulgu eestlasteks. No, ta tundub võib-olla natukene võõristav ühel hetkel, aga ei ole. Koalitsioon siis moodustas ka rahvastiku kriisi probleemkomissioni ja meil oli ka rahvastiku ministri portfell. Või siis portfellit nagu ennast päris jalgki. Oli mapp. Ja nii need kaks ja kolm erinevat asja koostööd alustasidki. Riigikogus on olnud korduvalt väliseesti toetusrühmi ja praegu võibolla siis ma olen ka kui mitte toetusrühma esimees, vaid pigem räägin siin kui toetusrühma liige, sest et ma ei ole kooskõlastanud seda toetusrühma liikmetega enda vaba sõnavõttu ja erakonda esindan ma täpselt nii palju, et Isamaa rahvuslaste ühendus. Ma tahaksin öelda selle arvamise, et mis need kõik olid, et miks see nutikas arvestus on nüüd siin sisse tulnud, et see oli probleem. Rahvaloendamise probleem ja kaks erinevat koolkonda, ehk siis sotsioloogid tahtsid rohkem pappi saada, et veel rohkem uurida. See on siuke igikestev tegevus. Ja teised tahtsid hirmsasti, et antke aga meil jälle 1 miljon, me teeme ühe IT asja. Aga mitte kunagi me kirjuta tööülesannete sinna sisse, et see peab ühilduma juba olemas olevate süsteemidega, sest et pärast patsiga poisid ütlevad, et ups, see ei ühildunud, sest keegi meile seda ei öelnud. Minu küsimused, mis ma esitasin ja nendel üksed suurte ümarvormidelega seal ju vastuski kohe ei saagi vahest. Hea kultuuriminister näpsas siseministeri eest võibolla siis selle vastamise vooru ära, et see on täiesti tavapärane ja alates 2014. aastast, kui me räägime, et Euroopas keelustati väga palju internetis vaenulike väljaannete edasiandmist, et terrorioht oli äärmiselt suur Euroopas, siis ka sellest hetkest oli ka see mõte, et riigile vaenulike telekanalite retransleerimine kui selline lõpetatakse ära. Mitte me ei pane telekanalid kinni, vaid me lihtsalt ei võimalda
Täna me saame Eestis rääkida võib-olla siis impeeriumimeelsetest telekanalitest ja kui me vaatame ka meie COVID-iga vastu võitlemist, siis me näeme, et kui inimesed elavad ikkagi hoopis väljaspool Eesti kultuuriruumi, siis nad saavad oma informatsiooni kuskilt mujalt ja selles ka selline nakkamiste arv. See dokument on selles suhtes hea, et siia on sisse kirjutatud sõna rahvusriik uuesti. Me ei räägi Eesti maalastest, kõikidest nendest, vaid me räägime ikkagi julgelt eestlastest. Aga millegi pärast me ikkagi veel ei saa aru, et mis vahe on vähemusrahvus või rahvusvähemus. Ja ametnikud ütlevad, et noh, kuna ta tõlkas on üks ja sama, siis eesti keeles tegelikult ongi, see tähendab midagi muud. Rahvusvähemus on siis Eesti rahvuse vähemused, setod, saarlased, mulgid. Vähemusrahvus on aga siis eestlastest väiksemad rahvusrühmad ja need on siis vähemusrahvused. Tallinna linnavolikogu juba sai nendest dokumentidest aru õigesti täpselt, kui ma alati küsin, kas jälle hakkate setodele raha andma, et nad õpiksid eesti keelt. Aga seda ta ei olnud. Minul oleks hea meel, kui me kaasaksime kõiki väiksemaid Eesti kultuuriseltse, mis on üle maailma laiali, sest et nagu me mitmeks rääkisime, et see erisus, see mitmekesisus, meil on seda kõike täpselt vaja kätte saada ja seda ta ei tule meil. Ja lõpetuseks tahaksin öelda võib-olla seda, et sinna on tulnud ka kodaniku ühiskonda natukene, et praegu on KOV valimised. Ma ei tea, kuidas teil on, aga ma olen 16 aastat olnud Kristiine linna osas ja ka mittetulusühingute ja sihtasutuste rahaliste taotluste läbivaatamise komissioni liige. Ning olukord on selline, et 32 000 elanikuga Kristiine linna osas on meil jaotada 3000 eurot, see teeb siis kuskil 8 eurot kodaniku kohta aastas. No niimoodi seda kodaniku ühiskonda küll ei edenda. Aga miskit juba on tegelikult olemas, aga parlamendina me peame lihtsalt ütlema, et no jah, aitäh. Aitäh. Peeter Ernits, palun. Ja juhataja ja kolleegid, ma võtsin mõned kapsad kaasa veel, mida siin on eesti keel ja transporti, liikuvus, noorte valdkond. Ei jõudnud kõiki tiridi siia, pole mõtet ka, teate isegi. Vabandust, kes läbi lugend on. Et jälle ilust pumaga, 37 lehekülge teksti ja tabeleid ja kõik ilusti illustreeritud ja... Jah, vabandust, oleks nüüd isegi seda teha. Libedad pealegi veel. Väga libedad. Ja see on võibolla ka üldiselt iseloomustab. Siin paljud kolleegid on juba enne öelnud, et selline ümar ja vähe konkreetsust ja jumala nõus. Mõned mõõdikud ei ole veel selgetki, nagu lugupeetud kultuuriminister ütles. Aasta lõpul kuuleme. See on selline sile, libe uus dokument. Teema väga oluline. Aga ma iluti valimised käivad ja kohtusin ühe bussijuhiga. 10 aastat Soomes on. Rääkis, et kui ta 10 aastat tagasi läks sinna bussijuhina Helsingisse, siis oli 4-5 inimest paaris ajast. Olid natuke teissugused kui soomlased. Noh, enamasti tumedad. Praegu, 10 aastat hiljem, on tema on üks väheseid. Valgenahalisi ja kes tegeleb selle tähtsa tööga seal. Miks ma seda räägin, on see, et me oleme tegelikult rindejoonel. No, selle Rootsi on teisel pool ja kõik need nooled tulevad ka meile jõuavad. Ja siin arengukavas on algul ilusad joonised, suur ring, kus tuleb hulk nooli meie poole. Kõik need ulatuslikud rändevood ebastabiilsetes piirkondades, tööranne, kliimapagulus ja nii edasi. Kõik see on reaalsus, kõik see tuleb. Ja paljuski on juba praegu olukord umbes sama sugune, kui omal ajal lauldi laulu, laulurevolutsiooni eel, et peatage Lasnamäe. Ma ei tea, mida praegu peaks peatama. Nii et on hea, kui selline dokument on meil olemas, sidus Eesti arengukava, mida siis teha nii-öelda rindejoonel või peagi rindejoonele jõudva riigina.
Aga jah, see on üsna tänamatu ja raske töö, mida siin teha. Noh, tõesti, 2018 alustati tööga, 3 aastat on pingutatud, aga ma vaatasin, et kellega siis on, kas on kõige kooskõlastatud. Siis on see, nagu ma siin märkisin, üllatusega avastasin, et Mägi, Eesti või Põlva, Võru ja Valgamaa, kust juhtumisi on ka lugupeetud kultuurimiste pärit, on ilmselt nii lootusetud paigad, et nendega ei peetud vajalikus isegi kooskõlastada, arutada asja. Võibolla ma eksin, aga igal juhul paperid näitavad nii. Hiiumaaga peeti vajalikuks. Aga see selleks. Nii et igal juhul palju tööd, aga mul tundub vähe villa. Teine asi. Kujundame sihtrühmade ühine arusaada ning usaldusväärne kommunikatsioon ja inforuum. Vaatame täna uksest või aknast välja. Rahvas on 2 lehte löödud vähemalt piirangud, mida ei ole suudetud adekvaatselt seletada inimestele. Ka Toompeal inimesed on välja tulnud ja tulevad ilmselt veel lähiajal. Ja me räägime nüüd, et peaks seda ruumi looma. Ometi pole ruumi loodud. Kui Marju Lauristin, keda ma tihti ei kiida, aga iluti tema üks intervju ERR-i portaalis oli, kus ta ütles ilusti, et mis on algul untsu läinud, et seda kosmeetikaga ei paranda. Ma pean silmas praeguse valitsuse poliitikat vaktsineerimise ja koronaga võitlemise koha peal. Et noh, laipa sa võid ju meikida ja ilustada, aga lihtsam oleks ta lihtsalt ära viia ja alustada nullist peale. Samamoodi nagu see vabaduse võidusammas. Maha tõmmata ja teha midagi sellist, mida ei pea nii palju kulutama raha. Aga kui vaadata siin mitmed asju. Näiteks, väga huvitav on vaadata ettepanekuid, mida on tehtud sellele suurele tööle ja mida on siis vastatud. Noh, juhin tähelepanu võibolla kõige rohkem, kui räägitakse kogu nendest demograafilistest asjadest ja muudest, millega ka mina olen siin mõnda aega seotud olnud ühes komissionis, mida tapeti ära. Peeter, vabandust, kas sa soovid lisaaega? Jah, paluks küll. Jah. 3 minutit ja. Lisaaega. Ja siin need ettepanekud on mõistlikud, mida ei hakka ette lugema siin, aga igal pool on öeldud, et selgitatud ja siis vaadake varasemat. Ja mis seal varasemas on? On see, et kui see võimupööre toimus, ja siis minu komissioni ja liige Signe Riisalus sai minister, siis tehti korrektiivid ja hakati koostama heaolu arengukava 2023-30. Ja kõik need samad asjad lükati sinna. Nii et veel paar aastat kõik need teemad praegu selles eelnõu või selles arengukavas nagu ei kajastu, et kunagi uute valimiste ajaks või kusagil võibolla tuleb midagi välja. Ja seal on väga huvitav väljaütlemine siin perede liidu poolt, et juhitud tähelepanu, et kestliku, et vabandust, on juhitud tähelepanu, et rahastamise puhul on kestlik Eesti see osa kõige viletsamas seisus. Aga samas on see just suunatud Eesti rahvuse, keele, kultuuri ja kõige selle preambuli, selle teksti säilimisele. Ja teised põhiteemad on, nagu siin seletuskirjas või paranduses on rahvusriigi rahvastiku arenguga lõdvemalt seotud. Aga rahastuse järgi, rõhutan. Rahastuse järgi on ilmne, et kestlik Eesti pole üldse kõige olulisem. Aga sellega ei saa mina küll nõustuda meie seal seina ääres reas ka mitte ja oodata nüüd veel järgmist arengukava, mis tuleb kindlasti väga ilus, võibolla 40 lehekülge või 37 kindlasti läikival paberil, mis kukub siit kergesti laualt maha. Teiste omasuguste pealt. Kõigepealt aitäh, lugupeetud minister, et selline paber on valmis tehtud.
aga ta võiks olla palju konkreetsem, palju selgem, sest väljakutsed, mis meie ees seisavad, on väga suured ja väga teravad. Ma rõhutan taas, me oleme rindejoonel. Ja või kordan veel, minu mõelest oleks võinud ka Mägi Eesti inimestega seda asja arutada, kus sa ise pärit oled. Aitäh. Aitäh. Paul Puustusmaa, palun. Head inimesed, austatud minister, ma pean ütlema, et mul on küll südamest kahju. Mul on südamest kahju nendest töötundidest, nendest tuhandetest ametikest kaasatud organisatsioonidest, kes on selle kallal tööd teinud terve lehekülje täis. Et produtseerida midagi sellist, mis on tõsiselt mitte vajalik. Üldse viimasel ajal on meil siin Riigikogus saanud tavaks võtta vastu meeldud palju erinevaid arengukavasid 5-10-15 aasta peale. See on nagu põhitegevus, lisaks veel loomulikult Euroopa Liidu direktiivid. Just nagu ise me ei peaks midagi enam mõtlema ja tegema. Aga võibolla see on valimistega seotud, võibolla, aga võibolla sellega, et meil ei olegi enam funktsiooni siin. Tegeleda arengukavadega. See, nagu mu hea kolleeg Jaak Valge ütles, see on väär, see on kohatu, juba ainuks see tõttu, et tõepoolest Jaakul oli õige märkus, et me oleme olukorras, kus ametkonnad kirjutavad ette meile tegevusi ja meie siis poliitikutena peame siis noogutama ja tegelema. Tegelikult peaks jah, tõesti vastupidi olema. Enamgi veel, sellel on poliitiliselt ebakohane mõõde. Ja see on täpselt niimoodi, et tõepoolest, kui meil oleks olemas nüüd poliitilised võimud ja valitsusringkonnad, kes on võimul 15, 20, 25, 30 aastat järjest, siis ma saan aru, et tehakse selliseid pikki arengukavasid. Aga meil on teine süsteem. Meie parlamentarismis on ikkagi niimoodi, et 4 aasta pärast tulevad uued poliitikud. Neil on uued mõtted, uued tahted, aga neil on midagi ametlikke poolt ette kirjutatud pikalt ja võila. No ei ole kohane, tõesti ei ole. Teine probleem tõepoolest ka see, ja jälle ma pean tuginema oma hea sõbra Jaagu sõnadele. Tegemist on jah, mitte ainult ideoloogilisega, tegemist on laiali valguva ja kohati ka väga, väga ebaküpse asjaga. Ja mõningal määral ma saan nendest asjast aru, aga see aru saam viib ainult negatiivsetele järjedustele. Kui ma 2010. aastal käisime vaatamas Noo teatrit, ühtse Eesti suurkogu, siis meile tundus, et tegemist on sellise hea peene poliitilise huumoriga. Kui 2010. aastal me vaatasime telest riigimehi ja seal oli selline tegelen nagu sotsiaalse sidususe minister, mida Taavi nimene näitle esitas, siis tundus see ka, et see on hea huumor, aga täna me elame selles. Täna me kuuleme sellest samast aasta või sellest tegevuskavast aastani 2030, et meil on olemas kultuurilise mitmekesisuse amet, kantsler, no see kõik läheb sinna. Sinna kõik läheb. Me tegeleme sidususega, kaasavusega, väärtuste, sallivusega, avatusega, kõik sellised poliitsed loosungid. Mul on sellest tõesti kahju, me võiksime tegeleda tõesti millegi mõistlikuga. Saage aru, see on vale suund sellisel moel liikuda. Minu mõte on selline, ma usun, et väga paljud inimesed toetavad seda, et meie siin rahvarahest, rahval antava ajaest tegeleksime vähem ebaotstarbe kasendustegevusega, tühja tähjaga, poliitiliste loosungitega, ministeriumites, riigikogus, need asjad las jäävad parteidele. Ja parteidele makstakse raha ja antakse aja võimalus selleks, et tegeleda poliitiliste loosungitega. See tegevus siin, ma ei tea palju miljonit, see maksma on läinud, aga ma tean seda, et ta läheb veel 200 miljonit maksma, kui me asjad seda hakkame ellu viima kuidagi mingil moel. See ei ole hea. Ja teate, mul on veel üks asi, millele mul on ainult hea meel. Kui täna Hanno Pevkur ütles meil selle istungi avamisel, et selle kava ära kuulamisel me otsust vastu ei võta. See on väga hea. Ja meil jääbki üle ainult plaksustada selle peale ja loota, et see jääb poliitseks teatriks ja edasi arene. Aitäh!
Suur tänu! Riigikogu liikmetel rohkem sõnavõtusoove ei ole, aga kultuuriminister Anneli Ott on palunud ka läbirääkimistest osa võtta ja palun. Aitäh, vastutud istungi juhataja! Et ma mõne sõnaga siis kommenteeriks läbirääkimistel välja toodud mõtteid, et kõige rohkem käis läbi see Kagu-Eesti kaasamise teema, et selgituseks siis, et dokumentidest välja toodud nimekiri oli siis otseselt arengukava arutelud maakondades, kuid Kagu-Eestis toimusid 2019. aastal siis Kagu-Eesti välitööd, mille raames siis tegelikult seda teemat arutati. Lisaks siis toimus ka maakonnatuur 2021. aastal, kus siis Kultuur 2030 raames ka Kagu-Eesti maakondades teemat arutati, et see maakondade tuur Kagu-Eestisse oleks siis jõudnud, kuna välitööd raames arutati juba, siis oleks jõudnud teistkordselt, aga tulid piirangud peale ja selle tulemusena otseselt siis teistkordselt külastus sinna piirkonda ei tulnud, kuid kindlasti arengukava üks osa, mis on seotud roomade teemaga, on kindlasti väga tihedalt ka Valga maakonnaga seotud ja need arutelud on toimunud, lisaks ka siis linnade valdade päeval samamoodi kohalikud omavalitsused olid aruteludesse kaasatud sealulgas Kagu-Eesti. Nüüd nendest mõõdikutest samamoodi, et meil on mõõdikud olemas, me teame, mida me mõõta tahame, me ootame tõesti siis erinevate uuringute andmeid, et üks on siis välisministeeriumi poolt tehtud suurem uuring ja need andmed, nagu ma enne mainisin, peaksid laekuma selle aasta lõpuks ja teine on siis siseturvalisuse uuring, mille mõõdikuid siis me ootame järgmisel aastal, et tõesti üks on arengukava koostamise protsess, aga samal ajal paralleelselt on väga palju erinevaid uuringuid, mida me saame siis kasutada mõõdikute määramisel, aga need ei ole üks üheselt ajastatavad, nii et see tõttu mõned algandmed on siis veel ootel. Aitäh teile! Kõike head ja suur tänu selle väga konstruktiivse arutelu eest! Aitäh! Rohkem sõnavõtusoove ei ole ja sellega on arutelu lõppenud, päevakorrapunkt ammendunud ja istung on lõppenud.